Góðan dag, kæra sveitarstjórn, starfsmenn og áhorfendur. Ég býð ykkur velkomin til fundar í sveitarstjórn Borgarbyggðar nr. 259 og segi fund hér með settan. Til fundarins eru mættir aðalmenn Davíð Sigurðsson, Eðvarð Ólafur Traustason, Thelma Dögg Harðardóttir, Sigurður Guðmundsson, Sigrún Ólafsdóttir, Ragnhildur Eva Jónsdóttir, Bjarney Lárudóttir Bjarnadóttir, sú sem hér stendur Guðveig Eyglóadóttir. Varamaður í dag er Bergur Þorgeirsson í fjarveru Evu Margrétar Jónadóttir. Fundargerðarritari Lilja Björg Ágústsdóttir, sviðsstjóri fjármála og stjórnsýslusviðs og Stefán Broddi Guðjónsson starfsmaður er hér einnig. Það eru örlitlar breytingar á auglýstri dagskrá sem forseti vill bera upp og það er liður 7 sem er hitaveita Varmalandi með málsnúmeru 2112-004 fellur út af dagskrá þar sem að viðeigandi gögn hafa ekki borist. Eitt mál bætist á dagskrá, tímasetning næsta sveitarstjórnarfundar með málsnúmeru 2305-084 undir lið 8 á fundardagskrá og 1,2 fundargerðir, það er fundargerð fræðslunefndar frá fundi nefndarinnar nr. 238 og umhverfis- og landbúnaðarnefndar nr. 72 koma þar inn undir lið 28 og 30 á dagskrá fundar. Ekki bætast við nýir afgreiðsluliðir með fundargerðum en þær gjaldskrár sem fjallað var koma undir lið nr. 3, gjaldskrár 2025 með málsnúmerið 2412-008 og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja þessa breytinga frá auglýstri dagskrá að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Og þá er okkur ekkert að vanbúnaðinni að hefja dagskrá og venju samkvæmt er fyrsti liður á dagskrá skýrsla sveitarstjóra og ég bið Stefán Brodda Guðjónsson að koma hér við pontu. Já, forseti, sveitarstjórn og kæru íbúar, gleðilega aðventu. Í dag verður lögð fram til seinni umræðu fjárhagsáætlun Borgarbyggðar fyrir árið 2025 og fjárfestingarrammi fyrir tímabilið 25 eða 28. Stundum getum við sagt að það verði frekar ramma fyrir árið 25 og áætlun fyrir 25 til 28. En þá verða hérna á eftir einnig lagðar fram tillögur á gjaldskrá. Þessi vinna hefur verið mjög viðamikil og mikið púður og kraftur og töluvert orka farið í þessa vinnu á undanförnu. Hún hefur verið leidd af fjármála- og stjórnsýslusviði, góðu samstarfi við forstöðumenn hjá Borgarbyggð og ég vil þakka samstarfsfólki mínu hjá sveitarfélaginu kærlega fyrir gott starf, sveitarstjórnarfólki og fjölmörgum öðrum kjörnum fulltrúum fyrir þeirra góða aðkomu og stefnumótunar varðar fjárhagsáætlunina. Nú við fyrri umræðu þá flutti ég nokkuð ítarlega greinargerð fjárhagsáætlunina. Hún liggur fyrir fundinum hér í dag. Í grunninn hefur, svona í megindráttum, hefur fjárhagsáætlunin ekki tekið miklum breytingum, og frekar litlum breytingum á milli umræðna. Þannig að má segja að sú greinargerð standi fyrir sínu og sé ágætlega lýsandi fyrir þá hugsun og stefnu sem kemur fram í fjárhagsáætluninni. Eigi að síður þá hefur mikil umræða farið fram einstaka málaflokka hjá fastanefndum og bara núna síðast á föstudaginn. Jafnframt hefur á síðustu dögum verið unnið að breytingum á einstaka gjaldskrám. Það má segja að sú vinna haldi áfram inn í nýtt ár og ef ástæða verður til á grundvelli þeirra vinnu og allra annarra vinnu sem tengist fjármálum sveitarfélagsins, þá verða gerðir viðaukar við fjárhagsáætlun og viðaukar auðvitað þess eðlis að bera bara vitni það að við erum í mjög lifandi umhverfi og viðaukar þurfa að taka mið af því þegar gera þarf breytingu á fjárhagsáætlun, hvort sem það er í hagfellda átt eða ekki. Nú, það er ljóst að kjarasamningar og nýgerðir kjarasamningar í raun og veru og ekki síst stytting vinnuvikunnar mun leiða til einhverja breytinga á þjónustu. Í raun og hvergi nærri lokið þeirri vinnu að bregðast við og laga þjónustu sveitarfélagsins að kjarasamningum. Það er svona bara pólitísk vinna og stefnumótunarvinna sem verður unnin í samstarfi við forstöðumenn og starfsfólk
og þeirri vinnu er auðvitað hvergi nærri lokið, en þarna erum við að ræða miklar breytingar sem að varða í rauninni meirihluta starfsmanna og tóku gildi í miðri fjárhagsáætlunarvinnu. Nú á milli umræðna, milli fyrri og seinni umræðu hér í sveitarstjórn, þá náðist rammasamkomulag milli Kennarasambands Íslands og Sambands sveitarfélaga og reyndar ríkisins líka kjarasamninga kennara og annarra sem heyra til Kennarasambands Íslands. Við sjáum ekki að það leiði til breytinga á fjárhagsáætlun sem kynnt var í fyrri umræðu. En allt þetta kallaði á töluverða vinnu og yfirlegu á milli umræðna. Það fer líklega ekki fram hjá neinum að töluvert framkvæmdir á vegum sveitarfélagsins þessi misserin og framkvæmdir í sjálfsögðu á vegum mun fleiri heldur en bara sveitarfélagsins. Og yfirstandandi ár hefur verið töluvert framkvæmd ár. Þær framkvæmdir hafa verið fjármagnaðar með handbæru fé og sjóðstreymi frá rekstri og því hefur ekki komið til lántöku á yfirstandandi ári. Á komandi ári hins vegar fyrirsjáanlegt að ráðast verði í verulega lántöku vegna framkvæmda. Þar ber hæst að ljúka við endurbyggingu grunnskólans á Kleppjárnsreykjum og hefja byggingu á nýju knatthúsi, fjölnota íþróttahúsi. Þá mun miðalma grunnskólans í Borgarnesi opna nú í lok febrúar eftir endurbætur. Fjárfestingar á árinu samsvara samkvæmt áætlun 2,5 milljörðum króna og gert ráð fyrir liðlega 2 milljarða lántöku vegna þeirra. Á árinu 2025 áætlað að rekstrarniðurstaða A-hluta verði jákvæð 154 milljónir króna í þeirri fjárhagsáætlun sem hér lögð fram til seinni umræðu og handbært fé frá rekstri verði 510 milljónir króna. Ég skal viðurkenna að ég vil sjá enn betri afkomu af rekstri sveitarfélagsins heldur en hér áætlað og að lántaka verði þar af leiðandi minni. Ég mun allavega leggja á staðinn í nýtt ár með það í huga. Þá leggur einnig fyrir að á árinu viljum við fá mun meiri tekjur af eignum en verið hefur eða einfaldlega með sölu eigna. Rétt að nefna að ekki liggur ekki fyrir rekstraráætlun fyrir Faxaflóahafnir sem hinu hlutdeildarfélag okkar og ekki liggja fyrir áætlunum öll dóttur- eða hlutdeildarfélög. Það er ágætt að hafa það í huga þegar verið að skoða samstæðu uppgjör eða áætlun og hlutdeild Borgarbyggðar. Traustur fjárhagur mikilvæg forsenda þess að geta boðið íbúum upp á góða þjónustu. Á grundvelli trausts fjárhags hefur þjónusta verið bætt í mjög mörgum málaflokkum. Langar ég sérstaklega að tiltaka félagsþjónustu og þjónustu fatlað fólk, börn og eldri borgara. Þá hefur verið bætt í viðhald húsnæðis, gatna og gangstétta og bætt í listkennslu svo eitthvað sé nefnt. Í þeirri fjárhagsáætlun sem hér lögð fram hvergi gert ráð fyrir að stíga skref tilbaka í þjónustu. Það svo mikilvægt að staldra reglulega við og sérstaklega skoða málaflokka þar sem vöxtur og útgjalda hefur vel umfram vöxt sveitarfélagsins. Við þurfum alltaf reglulega að leggjast í naflaskoðun hvað varðar mannvirki og aðrar eignir þannig að það nýtist sem best sveitarfélaginu og íbúum þess og við berum ekki kostnað af eignum sem ekki nýtast. Ég tel að það veri góð samstaða í sveitarstjórn að fjárfesta í bættri þjónustu. Það eins og að skipta skoðanir forgangsröðun og hraða uppbyggingar og ég reikna með að það muni lita hér skoðanaskipti á eftir fjárhagsáætlun. Hluti húsnæðis Varmalandsskóla hefur endurnýjaður fyrir starfsemi leikskólans Hraunborgar og starfsemi leikskólans fluttur í húsnæði. Það mjög ánægjulegt að sjá hve húsnæði kemur vel út. Það fer vel börnin og starfsfólki á nýjum stað og móttökur fyrir leikskólabörn og starfsfólk hafa verið góðar á Varmalandi og ekki við öðru að búast, reiknum við þetta ekki með öðru og virðist sem starfsemi skólans falli svona vel hvor að annarri. Það skyggir eins og óneitanlega á að sú framkvæmd hefur farið talsvert og fór talsvert yfir kostnaðaráætlun. Áætlun var upp á 85 milljónir króna en nú stefnir í að kostnaður við endurnýjun fari í 130 milljónir. Ljóst að magn framkvæmdar var vanmetið og húsnæðið, gluggar og gólf kölluðu á viðameiri endurnýjun en áætlað hafði verið. Þá var upplýsingaflæðið ekki eins og á verið kosið. Byggðarráð hefur nú í tvígang farið yfir málið og verið að taka saman skýrslu framkvæmdina, aukaverk og frávik frá útboðsgögnum að beiðni byggðarráðs fulltrúa. Sú skýrsla verður lögð fyrir næsta fund byggðarráðs þannig að málið verður áfram rætt og lærdómur dreginn af því. Vegna þessa þá hefur bætt verklag við gerð viðauka í fjárhagsáætlun og nýjar reglur gerð viðauka við fjárhagsáætlun verða lagðar fyrir sveitarstjórn hér í dag. Þá hefur fest reglulega upplýsingafundi stöðu verka. Síðustu mánuði hefur verulega verið bætt úr upplýsingaflæði til
byggðarás varðandi fjárflæði sem tengist rekstri og fjárfestingum. Og mánalega er á fundum byggðarás farið við mælaborð rekstur sveitarfélagsins, en hins vegar viljum við styrkja og erum að styrkja það upplýsingaflæði sem þarf stöðu og framvindu verkefna hverju sinni. Þingkosningar fóru ekki fram hjá neinum. Ný ríkisstjórn í smíðum og við óskum nýju þingi og næstu ríkisstjórn alls hins besta. Á næstu vikum mun ég og kjörnir fulltrúar og auðvitað fleiri leggja sig í líma við það að vera í góðu sambandi við nýja þingmenn kjördæmisins og setja nýja þingmenn inn í þau mál sem að brenna á okkur. Ég stundum farið yfir þau mál hér á þessum vettvangi og við munum auðvitað sjálfsögðu halda áfram og ekki slá slöku við að vinna að okkar hagsmunamálum gagnvart ríkinu. Sveitarfélagið heldur utan kosningar í sveitarfélaginu og Hjálmaklettur var miðstöð talningar í norðvestur kjördæmi. Framkvæmdum gekk afar vel og starfsfólk sveitarfélagsins og kjörstjórnir skiluðu góðu verki og færi ég þeim bestu þakkir fyrir það. Stendur yfir útboð á úrgangsþjónustu í Borgarbyggð og verða tilboð opnuð 18. desember næstkomandi og munu því liggja fyrir á næsta fundi byggðarás eftir viku. Þetta vaxandi málaflokkur og svo mikil vinna hefur farið í útboðsgögn af hálfu kjörinna fulltrúa og starfsmanna og sérstaklega umhverfis- og landbúnaðarnefndar. Og samhliða raun og veru mikil vinna í stefnumótun í úrgangsmálum fyrir hönd sveitarfélagsins og það ljóst að sú vinna mun halda áfram enda þekkjum við öll að þetta málaflokkur sem í mikilli gerjun. Fyrir hálfum mánuði eða svo voru opnuð tilboð í alútboði fyrir knatthús eða fjölnota hús hér í Borgarnesi. Fyrir fundinn hér í dag liggur tillaga að ganga til samninga við Ístaka á grundvelli tilboðsins, en það var lítillega undir kostnaðaráætlun. Er að ræða alútboð þannig að fyrstu mánuðir ársins 2025 munu væntanlega fara í hönnunarvinnu áður en framkvæmdir hefjast. Þá eru gerð aðkomuleið að svæðinu. Í samskiptum við verktaka, hönnuði, foreldra og lögreglu og fleiri öryggi barna eftir huga og að fyrstu viðbrögðum af samskiptum við alla þessa aðila, þá trúi ég ekki öðru en að við verðum samstiga það að öryggismál verði í lagi. Varðandi húsið sjálft, þá gert ráð fyrir að því ljúki haustið 2026. Ég eins og margir íbúar sveitarfélagsins kemst helst ekki í, ég kemst ekki jólaskap fyrir búið að afgreiða fjárhagsáætlun en sveitarfélagsins. Ég búin að aðrir íbúar sveitarfélagsins komist í jólaskap áður en að fjárhagsáætlun sveitarfélagsins sé ekki óaðskiljanlegur hluti af jólaundirbúningi þeirra, en það svo sannlega part af jólaundirbúningi mínum. En jólaútvarp nemendafélags grunnskólans í Borgarnesi er óaðskiljanlegur hluti jólahaldsins hér, sem betur fyrr eru kannski, aðrir íbúar sveitarfélagsins ekki eins miklir búrar og ég og býð til fjárhagsáætlun, en þeir eru vonandi komnir í blúsandi jólaskap. Sveitarfélagið vel skreytt og ég vona að þess sjáist merki að jólaútgjöldin voru aðeins, það var aðeins bætt í þau fyrir yfirstandandi ár. Trén í Skalla og Hvanneyri og víðar eru falleg sem aldrei fyrr og brátt verða ljósin tendruð á Borgarfjarðarbrú. Ég vil óska krökkunum í grunnskólanum í Borgarnesi innilega til hamingju með sigurinn í grunnskólakeppni forvarnardagsins. Ekki slæmt að fá viðurkenningu úr hönd forseta Íslands á Bessastöðum. Ég minni á að frestur eftir að óska eftir samstarfi við Borgarbyggð vegna hátíðar rennur út 7. janúar næstkomandi. Þetta vettvangur sveitarfélagsins til að styðja við til dæmis bæjarhátíðir sem eru víða í Borgarbyggð á hverju sumri og reyndar ekki bara á sumrin. Stuðningur var aukinn á þessu ári sem ég held að hafi létt undir með sjálfboðaliðum og skila sér í enn metnaðarfyllri hátíðum, fjölgun gesta en auðvitað alltaf góður stemmingu. Mig langar í lokin að vekja athygli á verkefninu Samhugur í Borgarbyggð. Það er falleg og ákaflega virðuleg leið fyrir íbúa að gefa og fyrir þá íbúa sem þurfa að þiggja. Ég þakka þeim sem standa að verkefninu fyrir fórnfýsuna og þann góða hug sem býr að baki. Það er auðvitað fjölmörgu að taka. Læt hér staðar numið og hlakka til þess að eiga góðan fund með ykkur hér í dag. Takk fyrir. Takk fyrir greinagóða yfirferð, Stefán Broddi. Þá erum við komin að öðrum lið á dagskrá hér í dag sem ber heitið viðauki við fjárhagsáætlun 2024 með málsnúmeru 2401-306 og það lagður fram viðauki númer 7 við fjárhagsáætlun ársins 2024. Í viðaukanum kostnaður við viðhald skólahúsnæðis hækkaður 10 milljónir króna en kostnaður við viðhald annarra húseigna lækkar sömu fjárhæð.
Einnig sett inn 6 milljóna króna framlag vegna framkvæmda við reiðhöllina við Vindás. Kostnaður við framkvæmdir við húsnæði leikskólans á Varmalandi hækkaður 40 milljónir króna en kostnaður við framkvæmdir við grunnskóla Borgarnes lækkaður sömu fjárhæð. Netto áhrifum breytinganna mætt með lækkun á handbæru fé og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Thelma Harðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, sveitarstjóri, sveitarstjórnarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Í þessum viðauka sem hér verið að leggja fram við að sjá alveg ótrúlega framúrkeyrslu við færslu leikskólans á leikskólans á Hraunborg frá Bifröst til Varmalands. Það virðast ýmsir pottar hafa verið brotnir í þessum máli og eflaust margir sem eiga þeirra hlut og pólitíkin ekki þar undanskilin eins og aðrir sem komu að þessu máli. En mín spurning sú, hvernig ætlið þið í meirihlutanum að koma í veg fyrir að svona hlutir gerist ekki aftur vegna þess að nú eru margar framkvæmdir framundan og mörg framkvæmdasár opin í sveitarfélaginu og á síðasta kjörtímabili gerðust sambærilegir hlutir og þá voru allavega fulltrúar hér í meirihluta sem voru okkar hörðustu gagnrýnendur. Samt gerist það sama hjá ykkur. Hvernig ætlið þið að vopna ykkur upp þannig að þetta komi ekki fyrir aftur? Og já, takk. Takk fyrir það. Thelma Dögg Harðardóttir, Davíð Sigurðsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, sveitarstjórn og aðrir áheyrendur. Takk fyrir þessa spurningu, Thelma, en eins og þú veist vel sjálf, þá að hluta til byrjað að bregðast við þessu og hluta því það breytt að það formað niður í reglur og vinnulag við gerð viðauka við fjárhagsáætlun sveitarfélagsins og ásamt því að það er framundan vinna við að bara rýna betur þessa hluti og það verður gert nú strax á byggðarráðsfundi í næstu viku, reikna ég með. Og ég reikna með að við tökum þetta samtal áfram þar næstu, hvernig við sjáum fyrir okkur að við getum brugðist við þannig að svona lagað gerist ekki aftur. Takk. Takk fyrir það, Davíð. Ég tek undir það bara að við lítum það sjálfsögðu alvarlegum augum þegar að framúrkeyrsla með þessum hætti en eins og við höfum framkomið og þá strax farið að skoða það sem lítur að verklagsreglum og byggðarráð hefur fjallað þetta og gera það áfram. Ragnhildur eða hvor var undan? Thelma, gjörðu svo vel. Thelma Dögg og svo Ragnhildur. Forseti, ég geri mér bara mjög vel grein fyrir því sem sveitarstjórnarfulltrúi Davíð segir hér að vinna hafin og mun halda áfram við að ná utan um þetta og gera betur í framtíðinni. Ég ætla samt að fá að benda á það hér í pontu að þær verklagsreglur sem voru teknar upp og núna verið að krefja betur varðandi gerð viðauka ekki ný af nálinni og hluti af nú þegar gæðahandbók sveitarfélagsins sem var rýnd í þaula við svona síðasta óhapp. Og þar af leiðandi það ekkert nýtt undir sólinni hvað skal gera í svona aðstæðum. Þess vegna mjög sorglegt að þetta þurfi að endurtaka sig. Og það alltaf gott að rýna í verkferla og alltaf gott að reyna að gera betur, en það sem ég vil benda á hér að það ekki endilega verið að finna sterkari eða ný vopn í þessum málum. Og mér þykir það smá dapurt að eina lausnin virðist vera að endurnýta gamalt efni til þess að styrkja stoðir í svona verkefnum. Takk fyrir það, Thelma. Ragnhildur, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, sveitarstjóri, sveitarstjórnarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Ég vil leggja fram eftirfarandi bókun fyrir hönd minnihlutans. Minnihlutinn lýsir áhyggjum yfir því að meirihlutinn og kerfið ráði ekki við stjórnun framkvæmdaverkefna og kostnaðar þeirra.
Er að ræða mikið áhyggjuefni þar sem fjárfestingar áform meirihlutans eru gríðarleg og mörg verkefni opin nú þegar. Þá kemur ekki skýrt fram hvaða kostnaði viðaukanum er ætlað að taka á og hversu mikil framúrkeyrsla hefur orðið á framkvæmdum við Hraunborg Varmalandi. Miðað við núverandi upplýsingar nemur framúrkeyrslan 40 milljónum eða 50%. Takk. Takk fyrir það, Ragnhildur, og orðið ennþá laust þennan dagskrárlið. Stefán Broddi hefur óskað eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel, Stefán. Já, forseti, takk fyrir þessa umræðu og þessa brýningu og ég kem þá hérna kannski fram undir þá sem talsmaður kerfisins sem að fást við þetta verkefni og ég held sjálfur ljóst að það lítur ekkert okkar sem að störfum hjá kerfinu lítur þessa framúrkeyrslu einhverjum léttvægum augum. Ég held ég fór aðeins yfir hér áðan í hérna inngangi hvað verður að gera. Það er alveg rétt að það eru til upplýsingar og til gögn hvernig unnið sé að gera viðauka, en það er ljóst aðeins að það þarf að brýna þau gögn og það er verið að gera það og það er verið að leggja fram uppfærðar gerð viðauka hér á þessum fundi og það er verið að unnið mjög skýrt með þær, en það er vissulega verið að taka það með mun skýr, það er verið að nálgast gerð viðauka með mun skýrara hætti hér heldur en gert hefur verið áður. Ég vil líka benda á og það held ég hafi verið þá að frumkvæði kerfisins að við erum búin að vera að bæta verulega það upplýsingaflæði sem til kjörinna fulltrúa. Ég veit að það uppfyllir ekki að full upplýsingaflæði það nákvæmlega hvernig staða á verkstað og hvernig, en það gefur þess að mjög góða vísbendingu og veitir góðar upplýsingar fjárflæði vegna verkefna. Eins og ég nefndi áðan þá eru teknir mánaðarlegir fundir þar sem farið í byggðarráði þar sem farið sérstaklega yfir þróun verkefna. Og ég vil þá líka hvetja fulltrúa í sveitarstjórn og í byggðarráði að með okkur stjórnendum öðrum stjórnendum sveitarfélagsins að æ oftar taka stöðu verkefna fyrir þannig að hér þarf þetta alltaf að vera upp á borðum og bæta því við að innan hjá okkur að hjá sveitarfélaginu við búin að taka upp mjög reglulega verkfund stöðu verkefna. Þannig að ég held að við erum að brýna okkar fólk og við erum að taka okkur sjálf bara mjög skýrt til skoðunar og það skiptir bara vel miklu máli að við horfum á þetta mál til þess að læra af því og við munum líta málið þeim augum svona seinna meir, en þannig að það er svona kannski helstu viðbrögð mín og þá kerfisins við þessari gagnrýni sem hér kemur fram. Takk fyrir það, Stefán Broddi, og forseti gefur orðið ennþá laust þennan dagskrárlið og það eru ekki fleiri sem kveða sig hljóðs og þá bið ég þá fulltrúa sem samþykkja viðauka númer 7 við fjárhagsáætlun ársins 2024 að gefa merki. Og það einhverjir sem kunna að vera á móti og það eru 4 sem sitja hjá. Þá erum við komin að þriðja lið hér á dagskrá sem ber heiti Gjaldskrár 2025 og með málsnúmeru 2412-008 og það er afgreiðsla frá fundi byggðarráðs númer 691 og það eru lagðar fram gjaldskrár vegna starfsemi Borgarbyggðar 2025 en Hlöðver Ingi Gunnarsson, Erla Björg Kristjánsdóttir og Sigríður Dóra Sigurgeirsdóttir sátu fundinn undir þessum lið og fóru yfir gjaldskrá fjölskyldusviðs. Framlagðar voru til umræðu í byggðarráði gjaldskrár vegna fasteignaskatta og lóðarleigu, meðhöndlun úrgangs, tæmingu rotþróa, söfnun og eyðingu dýraleyfa, hunda- og kattahald í þéttbýli, ljósleiðara, gjaldskrá leikskóla, gjaldskrá vatnsveitna, Hraunshrepps og Álftaneshrepps, tónlistarskóla, slökkvitækjaþjónustu, slökkviliðs Borgarbyggðar, safnahús, gjaldskrá fyrir ljósutun, frístundastarf í Borgarbyggð, gjaldskrá íþróttamiðstöðvar 2025 og gjaldskrá skipulags- og umhverfissviðs. Gjaldstofnar voru samþykktar með áorðnum breytingum og vísað til fullnaðarafgreiðslu til sveitarstjórnar. Og forseti ætlar hér að leggja fram í nokkrum
nokkrum liðum þær gjaldskrár sem liggja fyrir, tillögur að gjaldskrá Borgarbyggðar sem hafa fengið umfjöllun og þessar gjaldskrár sem ég nefndi hér að ofan þær hafa fengið umfjöllun í viðkomandi nefndum, svo það sé sagt líka. Og þá byrjum við á því að leggja fram tillögu að álagning fasteignaskatts í Borgarbyggð á árinu 2025 verði 0,35% af fasteignamati samkvæmt a-lið 3. greinar laga tekjustofna sveitarfélaga, 1,32% af fasteignamati samkvæmt b-lið 3. greinar laga tekjustofna sveitarfélaga og 1,39% af fasteignamati samkvæmt c-lið 3. greinar laga tekjustofna sveitarfélaga. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja þessa tillögu álagningu fasteignaskatts að gefa merki. Og það einhverjir sem kunna vera á móti og það eru 2 sem sitja hjá. Þá það næst tillaga að lóðalagi í Borgarbyggð árið 2025 verði 1,5% af fasteignamati íbúðarhúsalóða og 2% af fasteignamati annarra lóða. Og forseti biður þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það eru 7 sem samþykkja, einhverjir sem kunna vera á móti og það eru 2 sem sitja hjá. Þá ætlar forseti að fá að bera hér upp saman eftirfarandi gjaldskrár ef að fulltrúar samþykkja og það gjaldskrá meðhöndlun úrgangs, gjaldskrá tæmingu rotþróa, gjaldskrá söfnun eyðingu dýraleyfa, gjaldskrá gatnagerðargjalda, gjaldskrá byggingarleyfis og þjónustugjalda byggingarfulltrúa, gjaldskrá vatnsveitu Hraunhrepps, gjaldskrá vatnsveitu Álftaneshrepps, gjaldskrá leikskóla, gjaldskrá heimaþjónustu, gjaldskrá frístundastarfs, gjaldskrá tónlistarskóla, gjaldskrá íþróttamiðstöðva, gjaldskrá safnahús, gjaldskrá fyrir ljósritun, gjaldskrá ljósleiðara, tillaga gjaldskrá slökkviliðs og gjaldskrá slökkvitækjaþjónustu. Og forseti ætlar að gefa orðið laust ef einhverjir vilja ræða þessa gjaldskrá eitthvað frekar. Ef svo ekki þá biður þá fulltrúa sem samþykkja ofangreindar gjaldskrár að gefa merki. Og það eru 7, einhverjir sem kunna vera á móti og 2 sem sitja hjá. Þá leggjum við fram 2 tillögur að gjaldskrá fyrir hunda- og kattahald í þéttbýli og ástæðan fyrir að við leggjum þessar gjaldskrár sérstaklega með þessum hætti að það komið tillögur breytingar á þessum gjaldskrám inn í fagnefndinni, það að segja umhverfis- og landbúnaðarnefnd. Það annars vegar tillaga, sú fyrri tillaga sem lýtur að 3,9% hækkun og svo síðari að gjaldskráin sé óbreytt frá fyrra ári og forseti ætla þá að byrja á því að byrja þá fulltrúa sem að leggja til að gjaldskráin hækki 3,9% að gefa merki og það þá enginn sem samþykki það og þá biður þá fulltrúa sem samþykkja að gjaldskráin sé óbreytt frá fyrra ári að gefa merki. Og það eru 7, einhverjir sem kunna vera á móti og 2 sem sitja hjá. Og þá í rauninni tillaga umhverfis- og landbúnaðarnefndar að gjaldskráin sé óbreytt frá fyrra ári samþykkt. Þá það 2 tillögur að gjaldskrá og reglum fyrir gámasvæðið og það með sama hætti að svo fyrri miðast að því að gjaldskráin hækki 3,9% og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að hún hækki 3,9% að gefa merki. Það fyrirgefðu. Já. Þeir sem kunna vera á móti og það eru 2 sem sitja hjá. Þá bið þá fulltrúa sem samþykkja að gjaldskráin verði óbreytt fyrir gjaldskrárreglum gámasvæði frá fyrra ári að gefa merki.
þeir sem samþykja að gjaldskrá sé óbreyttar fyrir ári. Það eru 7 sem samþykja, einhverjir sem kunna vera á móti og það eru 2 sem sitja hjá. Þá spyr forseti fundarritara hvort að allt sé með felldu þetta. Þú samþykkir þetta allt saman? Já. Það er mikilvægt að formið á þessu öllu sé rétt hjá okkur, svo ég geta hanga okkur á því. Þá erum við komin að, ég vil ekki segja bara aðaldagskrárliðnum hér í dag sem ber heiti fjárhagsáætlun 2025 með málsnúmeru 24.07.054 og það er fjárhagsáætlun 2025 sem er nú lögð fram til seinni umræðu og lögð fram til síðari umræðu tillaga fjárhagsáætlun Borgarbyggðar fyrir árið 2025 ásamt tillögu að fjárheimildum fyrir árið 2026 til 2028. Helstu niðurstöður tillögunnar fyrir árið 2025 eru rekstrartekjur A-hluta eru 6.749 milljónir króna en rekstrartekjur A- og B-hluta eru 7.642 milljónir króna. Rekstrargjöld A-hluta eru 6.258 milljónir króna en rekstrargjöld A- og B-hluta eru 6.951 milljónir króna. Afskriftir, fjármagnsliðir og óreglulegi liðir A-hluta eru 337 milljónir króna og 540 milljónir króna fyrir A- og B-hluta. Rekstrarniðurstaða A-hluta eru 154 milljónir króna en 151 milljónir króna fyrir A- og B-hluta. Framkvæmdir og fjárfestingar A- og B-hluta eru áætlaðar 2.592 milljónir króna. Helstu niðurstöðutölur tillögunnar fyrir A- og B-hluta árið 2026 til 2028 eru rekstrartekjur eru áætlaðar 8.110 milljónir króna á árinu 2026, 8.679 milljónir króna á árinu 2027 og 9.025 milljónir króna á árinu 2028. Rekstrarafgangur er áætlaður 23 milljónir króna á árinu 2026 en rekstrartap 25 milljónir króna á árinu 2027 og 8 milljónir króna á árinu 2028. Til framkvæmda og fjárfestinga er áætlað að verja 2.094 milljónir króna á árinu 2026, 406 milljónir króna á árinu 2027 og 608 milljónir króna á árinu 2028. Og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Davíð Sigurðsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, sveitarstjórn, starfsmenn og aðrir áheyrendur. Ég ætla að leggja hér fram smá bókun fyrir hönd okkar fulltrúa Framsóknar í meirihluta og hún hljóðar svo. Fulltrúa Framsóknar leggja hér fram þróttmikla fjárhagsáætlun fyrir árið 2025 og framkvæmda áætlun og fjárhagsramma fyrir árin 2025 til 2028. Áætlun sem endurspeglar þörf og ríkan vilja til áframhaldandi uppbyggingar í sveitarfélaginu. Áætlun fyrir 2025 gerir ráð fyrir 154 milljónir króna afgangi af rekstri A-hluta samanborið við útkomuspá upp á 301 milljón króna afgang á yfirstandandi ári. Áætlun minni hagnað milli ára skýrist að mestu á varfærnum væntingum tekjuaukningu. Áætlunin felur í sér að tekjur sveitarfélagsins aukist 3,8% á milli ára og verði 6,7 milljarðar króna en að rekstrarkostnaður án afskrifta hækki 5,9%. Miðað við óbreytt hlutfall útsvars og fasteignaskatta og að hækkun gjaldskráa verði í flestum tilfellum 3,9%. Hækkun útgjalda skýrist að stærstum hluta af hreinum útgjöldum til félagsþjónustu sem hækka liðlega 20% annað árið í röð. Stuðningsnet sveitarfélagsins hefur verið styrkt og greitt inn á uppsafnaða innviðaskuld í málaflokknum til margra ára. Áætlunin speglar jafnframt tilfinningu okkar gagnvart vilja íbúa, meðal annars með auknum útgjöldum til íþrótta- og æskulýðsmála og aukinna framlaga til umhirðu opinna svæða og leiksvæða. Árið 2025 verður lögð sérstök áhersla á uppbyggingu og viðhald mannvirkja til íþrótta, leikja og útivistar í sveitarfélaginu. Eitt af megin markmiðum okkar í Framsókn á þessu kjörtímabili hefur verið að stórefla framboð á íbúð og atvinnulóðum.
Snemma á árinu 2025 er ráðgert að auglýsa fjölda nýrra lóða fyrir íbúðabyggð með það bil 95 íbúðum til úthlutunar við Kveldúrshöfða. Það bætist við gott framboð lóða á Hvanneyri og fjölda lóða fyrir atvinnustarfsemi á Vallarási þar sem gatnagerð nú þegar hafin. Áætlunin gerir ráð fyrir að 2025 og 2026 verði ár stórframkvæmda en áætlað er að fjárfesta fyrir 2,5 milljarða króna á næsta ári og 2 milljarða króna árið 2026. Stærstu framkvæmdir 2025 eru verklok við endurnýjun á stórum hluta húsnæðis GBF á Kleppjárnsreykjum, hafin bygging á knatthúsi í Borgarnesi, áframhaldandi endurnýjun á íþróttamiðstöðinni í Borgarnesi ásamt áframhaldandi undirbúningi fyrir byggingu parketthús, uppbygging stíga, niðurrif húsnæðis í Brákarey, lýsing á leið að fólkvanginum í Engunum, gatnagerð við Kveldúrshöfða, Sæunnargötu og Bröttugötu og stækkun leikskólans Uglukletts. Forgangsröðun helstu framkvæmda hefur ekki tekið breytingum á milli ára. Á árinu 2024 er áætlað að handbært fé frá rekstri Borgarbyggðar verði 625 milljónir króna og 510 milljónir króna á árinu 2025. Hrein lántaka A-hluta Borgarbyggðar verði því 2,1 milljarður króna á árinu 2025. Rík áhersla verður lögð á eftirfylgni með kostnaðaráætlunum í tengslum við framkvæmdir. Þá er mikilvægt að sveitarfélagið bregðist við og sé reiðubúið að endurskoða áætlanir ef breytingar verða á fjárhagslegum forsendum, kostnaði, vaxtastigi eða öðrum utanaðkomandi þáttum. Rekstur Borgarbyggðar á yfirstandandi ári og áætlun fyrir 2025 endurspeglar að lögð er rík áhersla á að þétta félagslegt net sveitarfélagsins. Þá hefur verulega verið bætt í viðhald húsnæðis og gatna. Fjárfestingaráætlun endurspeglar sterkan vilja til uppbyggingar íþróttamannvirkja og skóla ásamt tækifærum til fjölgunar íbúa með nýjum hverfum. Fulltrúar Framsóknar þakka starfsmönnum sveitarfélagsins fyrir þeirra vinnu og gott samstarf í tengslu við vinnu við fjárhagsáætlun. Takk. Takk fyrir það, Davíð Sigurðsson. Sigurður Guðmundsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Sigurður. Forseti, sveitarstjóri, sveitarstjórnarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins vil ég leggja fram eftirfarandi bókun vegna fjárhagsáætlunar. Hún hefst svona niðurstaða þeirra fjárhagsáætlunar 2025 sem hér er til seinni umræðu verður að teljast vonbrigði og lýsi því í raun að meirihlutinn hefur engin tök á rekstri sveitarfélagsins. Þar kemur fram að á milli ára hækka tekjur 3,8% en gjöld 6,5%. Að gjöld aukist hraðar en tekjur hefur verið viðvarandi síðan meirihluti Framsóknarflokksins tók við stjórn sveitarfélagsins. Staðan væri hins vegar mun verri ef fasteignaskattar sveitarfélagsins hefðu hækkað í takt við verðlagsforsendur sem eru 3,9% fyrir árið 2025 en fasteignamat sveitarfélagsins hefur hækkað 9,2% í sveitarfélaginu. Reikningur fyrir slaka frammistöðu meirihlutans í rekstri sveitarfélagsins þar sem liðið er af þessu kjörtímabili hefur að hluta til þegar verið sendur íbúum sveitarfélagsins þar sem stofn til fasteignaskatts hefur hækkað umfram verðlag öll árin. En meirihlutinn ákveðið að hafa álagningarhlutfall óbreytt frá 2022. Á næsta ári nema auknar álögur umfram verðlag sem meirihlutinn leggur á íbúa Borgarbyggðar 41 milljón króna. Þá hafa áformaðar fjárfestingar meirihlutans ekki farið eins hratt af stað og áætlanir meirihlutans gerðu ráð fyrir í byrjun kjörtímabilsins en nú stefnir meirihlutinn á að hefjast handa við stór verkefni sem kalla á miklar fjárfestingar. Trúlega þær mestu síðan Borgarbyggð var til sem sveitarfélag. Fjárfestingaráform meirihlutans á næstu 2 árum eru 4,6 milljarðar.
Þessar framkvæmdir verða nánast að öllu leyti teknar að láni. Því lántökur eru áætlaðar 4,2 milljarðar sem er aukning skulda 108% eða rúmlega tvöföldun á skuldum Borgarbyggðar. Þessar fjárfestingar munu einnig reyna verulega á meirihlutann og hæfni þeirra til að halda verkefnum innan þeirra áætlana sem lagt af stað með. Því ekki mikið svigrúm upp á að hlaupa ef horft á niðurstöðu 3 ára fjárhagsáætlunar sem í mínus seinustu 2 árin. Framúrkeyrsla meirihlutans í verklegum framkvæmdum hafa verið að raungerast núna á seinustu dögum eins og hefur komið fram sem vekja upp spurningar hæfni meirihlutans og stjórnkerfisins til að takast á við stór og flókin uppbyggingarverkefni en ég ætla að vona að það gangi vel hjá okkur. Við vinnslu þessara fjárhagsáætlunar eins og undanfarin ár kemur berlega í ljós að fulltrúar Framsóknarflokksins hafa algjörlega gleymt þeim málflutningi sem þeir héldu á lofti á seinasta kjörtímabili sem rammast best inn þegar bókanir Framsóknarflokksins á seinasta kjörtímabili eru skoðaðar. Meðal annars þar að finna eftirfarandi bókun þáverandi minnihluta Framsóknarflokksins sem á mjög vel við í dag verk núverandi meirihluta Framsóknarflokksins. Bókunin hljóðar svona. Forsenda árangurs að rekstur sveitarfélagsins standi undir fjárfestingum og að fjárfestingar séu ekki fjármagnaðar með lántöku til framtíðar. Fulltrúar Framsóknarflokksins leggja mikla áherslu á að hugað verði að því að treysta rekstur sveitarfélagsins til framtíðar, að ákvarðanataka sveitarfélagsins sé vel rökstudd og byggja á traustum greiningum og gögnum og langtíma sjónarmiðum. Þessi bókun Framsóknarflokksins á seinasta kjörtímabili mjög góð og rammar vel inn góða stefnu í fjármálum sveitarfélaga. En miðað við fyrirliggjandi fjárhags- og fjárfestingaráætlanir þá hefur Framsóknarflokkurinn margbrotið þau heilræði sem hann boðaði á seinasta kjörtímabili. Við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins munum því ekki samþykkja fyrirliggjandi fjárhagsáætlun því að okkar mati hún engan veginn ásættanleg fyrir sveitarfélagið og Borgarbyggð og íbúa þess. Takk fyrir. Takk fyrir það, Sigurður. Gott að þú vísar í hugmyndafræði okkar í Framsókn. Við fögnum því þeir sem flestir taki það til greina og haldi því til haga. Það okkur öllum fyrir bestu en orðið ennþá laust undir þessum dagskrárlið. Davíð Sigurðsson, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir þessa brýningu, Sigurður. Það alveg, já, forseti, sveitarstjórn og aðrir áheyrendur. Það alveg ljóst og það sér það hver maður sem rýnir í þessa fjárhagsáætlun að það mikið verk fyrir höndum að rýna reksturinn vel og ég ætla að vona að okkur beri gæfa til næsta ár að koma rekstri sveitarfélagsins á þann stað að við séum ekki að horfa fram á taprekstur árið 27 og 28. Þetta að vísu mjög lágar tölur sem ræðir. En það ekki rétt sem Sigurður segir hér að rekstur sveitarfélagsins hafi farið lóðbeint niður á við frá því að Framsóknarflokkurinn tekur við hér. Framleiða rekstri, veltufé frá rekstri og handbært fé frá rekstri hækkaði allt saman verulega á árinu 2023. Eða frá árinu 2022 segi ég. Þannig að ég get ekki tekið undir þær áhyggjur Sigurðar. En takk fyrir. Takk fyrir það, Davíð Sigurðsson, og orðið ennþá laust undir þessum dagskrárlið. Thelma Harðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, sveitarstjóri, sveitarstjórnarfulltrúar og aðrir áheyrendur.
Nú ætla ég aðeins að fá að brýna ykkur í meirihlutanum vegna þess að ég get ekki séð að það sé verið að setja neina peninga af einhverju alvöru eða viti í nein þar til gerð markaðsátök eða neitt slíkt fyrir sveitarfélagið. Af hverju er það? Það er eins og það hafi ekki verið lagt mikið í þetta síðustu ár. Það hefur ekkert markaðsátak verið sett í gang á meðan Framsóknarflokkurinn hefur verið í meirihluta hér eða nein slík vinna unnin. Við höfum fengið nýja vefsíðu og það er upplýsingaefni og þjónusta við íbúa í sveitarfélaginu og telst ekki sem markaðsefni. En hér er nóg af lóðum í boði, það er mikil uppbygging framundan og meirihlutinn ætlar sér á næstu 17 mánuðum að fara í mjög stór verkefni. Ætlið þið ekkert að segja frá þessu? Fjárfesting í markaðsmálum er ein besta leið til þess að styrkja tekjustofna sveitarfélagsins, auka hér útsvar og þess háttar og það er ekki vanþörf á miðað við þróun rekstursins. Mig langar líka að nefna að það hefur ekkert vantað upp á umræðuna í þessum málum. Ég hef tvisvar sinnum beðið þennan málaflokk til umræðu í byggðaráði og honum hefur verið vel tekið en meirihlutinn greinilega ekki sé mikla ástæðu til þess að kýla á þær hugmyndir sem þar komu fram. Og þær sjást allavega ekki í fjárhagsáætlun. Kannski er þetta afleiðing þess að leggja af atvinnu, markaðs- og menningarmálanefnd sveitarfélagsins, hver veit. Betur má en duga skal. Mig langar einnig að tjá mig fjárfestingarammann. Hann er mjög framsækinn, íbúum til heilla og verði þetta alltaf veruleika innan tilsetts fjárfestingaramma þá erum við að sjá risastór markmið rætast ef við náum að halda okkur innan peningarammans. Í fyrri umræðu fjárhagsáætlunar óskaði ég eftir svörum hvernig nákvæmlega meirihlutinn sæi fyrir sér að nýta þær 300 milljónir sem áætlaðar eru í uppbyggingu í Brákarey á árunum 2025 og 2026. Svörin þá þóttu mig fáleg og því spyr ég núna aftur hvernig á að verja þessum peningum nákvæmlega. Getum við fengið útlistun á þessum verkefnum og er niðurrifið í Brákarey inn í þessari tölu? Telur meirihlutinn í alvörunni að fjármunum sé vel borgið í slíku niðurrifi sem annars yrðu á hendi fjárfesta sem legðust í uppbyggingu í eyjunni á einhverjum tímapunkti? Er ekki ódýrara að byrgja betur fyrir og tryggja að fasteignirnar séu ekki aðgengilegar sem hefur verið vandamál þar til að uppbyggingin hefst eða er eitthvað að lengjast í tímalínunni í uppbyggingu í Brákarey? Þá ætla ég einnig að fá að spyrja aftur þær 685 milljónir sem áætlaðar eru sem tekjur inn í fjárfestingarammanum. Á síðasta sveitarstjórnarfundi fékk ég þau svör að þar væri að ræða arðgreiðslur frá fyrirtækjum í eigu sveitarfélagsins og gatnagerðargjöld. En hvað annað nákvæmlega sér Framsóknarflokkurinn fyrir sér að selja á tímabilinu? Takk fyrir það, Thelma Dögg Harðardóttir. Og orðið er ennþá laust undir þessum dagskrárlið. Davíð Sigurðsson, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir það, Thelma. Ég ætla að byrja á markaðsmálunum sem að þú kemur hér inn á. Við erum vissilega búin að ræða þetta í byggðaráði og ég verð að segja að það kemur á óvart að þú vilji leggja áherslu á einhvers konar markaðsátök hér því það er ekki sú lína sem að þú hefur talað fyrir allavega hingað til. En það hefur bara verið talsverð upplýsingamiðlun í gangi. Það eru sendar fréttir og bæði í Skessuhorni og á Vísi reglulega og nú fyrir stuttu var viðtal við sveitarstjórann okkar út af því stóra verkefni sem að fara af stað hér með byggingu knatthúss á Vísi í síðastliðinni viku ef ég man rétt. Nú það eru fjármunir inn á fjárhagsáætlun undir kynning á sveitarfélaginu. Þar eru áætlaðar held ég rétt 15 milljónir króna og það nú bara umtalsvert. En varðandi þann lið í fjárfestingaráætlun sveitarfélagsins sem þú nefnir hér, 150 milljónir á næsta ári og 150 árinu 2026, þá það nú þannig að það eru settar fjárheimildir til verkefnisins uppbygging í Brákarey. Það ekki búið að ákveða nákvæmlega eða kortleggja nákvæmlega hvaða kostnaður eða hvort hann verði svona mikill eða minni.
Nú veit ég að við gerðum sambærilegan hlut við undirbúning á því verkefni sem er í starthólunum núna með uppbyggingu á nýrri slökkvistöð og lögreglustöð. Við áætluðum mun hærri upphæð hér fyrir þetta ár heldur en mun nokkuð tímann fara í það verkefni ef það gengur eftir samkvæmt þeim áætlunum sem við erum að vinna eftir núna. Við eigum eftir að taka þessa vinnu alla áfram inn í byggðaráði og hún mun fá frekari umfjöllun í byggðaráði og sveitarstjórn áður en ákvörðun verður tekin hvað verður gert við þessa peninga ef þeir verða nýttir á hana borð. En þú bara spyrð mig aftur ef það er eitthvað sem ég gleymi að svara. Takk. Takk fyrir það, Davíð Sigurðsson. Orðið ennþá laust undir þessum dagskrárlið. Thelma Dögg Harðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla nú að þakka sveitarstjórnarfulltrúa Davíð fyrir að leiðrétta mig hér með markaðsátökin vegna þess að þetta er orð sem ég hatast sjálf mikið út í og myndi ekkert endilega mæla með. En það er hvorki peningur fyrir markaðsátökum né öðrum langtíma einhverju markaðsvinnu til lengri tíma. Það var margar hugmyndir komið upp í byggðaráði sem að bæði ég og aðrir hafa nefnt, skýrari framsetning á lóðunum sem við höfum í boði, við höfum skoðað marga kosti í þeim efnum, við höfum skoðað svona langtíma markaðsherferðir sveitarfélaga af ýmsum toga og þetta er allt eitthvað sem kostar miklu meiri pening heldur en er sett fram í fjárhagsáætlun. Og ég vil bara nefna það hér að ég hefði viljað sjá gripið betur þennan bolta. En, varðandi Brákarey, að þá svo sem er þetta bara sömu svör og ég fekk á síðasta sveitarstjórnarfundi og það er þá bara vel. Ég hefði bara viljað vera búið að ramma betur inn þá hvað flokkurinn ætlar sér, Framsóknarflokkurinn, í eyjunni miðað við það að þetta virðist allt vera svolítið í lausu lofti þó það séu settir peningar í þetta. En mig langar líka að fá svör við hvað Framsóknarflokkurinn sér fyrir sér að selja upp í þessar 685 milljónir króna, eins og ég spurði áðan. Takk fyrir það, Thelma Dögg Harðardóttir, og orðið er ennþá laust. Davíð Sigurðsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, sveitarstjórn, áheyrendur. Það er nú þannig að það hefur ekki verið kortlagt nákvæmlega hvaða eignir nákvæmlega á að selja. Það er vinna sem fer fram hjá byggðaráði þegar að því kemur og ég bara vænti góð samstarfs við minnihluta og umræðum það hvaða tækifæri eru til hagræðingar í rekstri sveitarfélagsins og þar með sölu eigna sem lítið nýtast. Takk. Takk fyrir það, Davíð Sigurðsson. Orðið er ennþá laust undir þessum dagskrárlið. Sigrún Ólafsdóttir. Svo vel. Forseti, sveitarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég vil nú bara byrja á því fyrst að blanda mér aðeins í umræðuna varðandi þessa umræðu sem hún Thelma kom inn á varðandi markaðsmálin. Ég er alltaf rosalega svög fyrir góðum hugmyndum og jákvæðum, þannig að ég vona að þetta verði breytt af verkefnum sem að verði farið í hjá samhentri sveitarstjórn á næsta ári. Annað sem ég langar að vekja athygli á og það er að fyrir liggur að endurnýja samninga við refa- og minkaveiðimenn. Fundur hjá okkur í umhverfis- og landbúnaðarnefnd var eftir síðasta byggðarráðsfund, þannig að við ákváðum að koma þessu erindi þá hér inn, þannig að þetta fylgdi með fjárhagsáætlunarafgreiðslu. Og málið er þannig að eftir samtöl og yfirlegu og vangaveltum hjá umhverfis- og landbúnaðarnefnd að þá var það samdóma álit umhverfis- og landbúnaðarnefndar að leggja það til við sveitarstjórn að hækka fjárliðinn vegna refa- og minkaeyðingar
um 2 milljónir og ég vildi bara vekja athygli á þessu og skjóta þessu inn undir þessum lið til upplýsinga. En það skal tekið fram að þetta út frá því að fundur sem að við héldum með refa- og minkaveiðimönnum að hann var eftir síðasta byggðarráðsfund. Þetta bara að koma þessu á framfæri, takk. Takk fyrir það, Sigrún Ólafsdóttir, og orðið ennþá laust þennan dagskrárlið fjárhagsáætlun 2025 og þá enginn sem kveður sér hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga. Ég ætla að lesa hérna aftur upp. Lögð fram til síðari umræðu tillaga fjárhagsáætlun Borgarbyggðar fyrir árið 2025 ásamt tillögu fjárheimildum fyrir árið 2026 til 2028. Helstu niðurstöður tillögunnar fyrir árið 2025 eru: rekstrartekjur A-hluta eru 6.749 milljónir króna en rekstrartekjur A- og B-hluta eru 7.642 milljónir króna. Rekstrargjöld A-hluta eru 6.258 milljónir króna en rekstrargjöld A- og B-hluta eru 6.951 milljónir króna. Afskriftir, fjármagnsliðir og óreglulegir liðir A-hluta eru 337 milljónir króna og 540 milljónir króna fyrir A- og B-hluta. Rekstrarniðurstaða A-hluta er 154 milljónir króna en 151 milljónir króna fyrir A- og B-hluta. Framkvæmdir og fjárfestingar A- og B-hluta eru áætlaðar 2.592 milljónir króna. Helstu niðurstöðutölur tillögunnar fyrir A- og B-hluta árin 2026 til 2028 eru: rekstrartekjur eru áætlaðar 8.110 milljónir króna á árinu 2026, 8.679 milljónir króna á árinu 2027 og 9.025 milljónir króna á árinu 2028. Rekstrarafgangur er áætlaður 23 milljónir króna á árinu 2026 en rekstrartap 25 milljónir króna á árinu 2027 og 8 milljónir króna á árinu 2028. Til framkvæmda og fjárfestingar áætlað að verja 2.094 milljónir króna á árinu 2026, 406 milljónir króna á árinu 2027 og 608 milljónir króna á árinu 2028. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Einhverjir sem kunna að vera á móti, 4 sem sitja hjá. Og forseti ber þá upp tillögu sem kemur úr umhverfis- og landbúnaðarnefnd að hækka liðinn lýtur að refa- og minkaveiði 2 milljónir króna og þær breytingar sem munu þá verða fjárhagsáætlun ef það verður samþykkt mun þá uppfærast. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja þessa tillögu umhverfis- og landbúnaðarnefndar að hækka liðinn undir ref- og minkaveiði 2 milljónir króna að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá vill forseti bara nota tækifærið og þakka sveitarstjórn allri og starfsmönnum fyrir þessa vinnu sem við höfum átt í tengslum við fjárhagsáætlun og þá vinnufundi sem hafa verið mjög góðir og gagnlegir og jafnframt þeir vinnufundi sem við höfum átt með forstöðumönnum stofnana sveitarfélagsins. En þá erum við komin að 5. dagskrárlið sem ber heitið Ugluklettur stækkun með málsnúmeri 2212-062 og það er afgreiðsla frá fundi byggðarráðs nr. 691 og það er framlögð bókun byggingarnefndar vegna viðbyggingar við leikskólann Ugluklett í Borgarnesi. Í bókun segir: verðfyrirspurnargögn voru send út vegna fyrirspurnar um eftirlit og verkefnastjórnun með hönnun viðbyggingar við leikskólann Ugluklett í Borgarnesi. 2 tilboð bárust í verkefnið frá Eflu og Verkís. Val tilboða grundvallast af verði og hæfni sem getið var í verðfyrirspurnargögnum. Ákveðið var á þeim forsendum að taka tilboði Eflu í verkefnastjórnun og eftirlit með hönnun. Byggðarráð samþykkti ákvörðun byggingarnefndar viðbyggingar við leikskólann Ugluklett að taka tilboði Eflu í verkefnastjórnun og eftirlit með hönnun og vísaði til fullrar afgreiðslu í sveitarstjórn. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Ragnhildur, gjörðu svo vel.
Ágæti forseti, sveitarstjóri, sveitarstjórnarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Hér kemur fram að verið sé að velja tilboð til samþykktar sem grundvallast á verði og hæfni. Val á tilboði í þessu tilfelli samkvæmt gögnum sveitarfélagsins grundvallast á eftirfarandi valforsendum. 70% hlutfall miðast við verð og 30% við gæði sem skiptast niður jafnt í eftirfarandi flokka. Reynslu af verkefnastjórn stærri framkvæmda. Reynslu af verkefnastjórn við byggingu skólahúsnæðis. Að minnstakosti 5 ára starfsreynslu af verkefnastjórnum byggingaframkvæmda og aðgengi verkefnastjóra að sérfræðiþekkingu sem þörf er á. Verkís bauð 3.348.000 og Efla bauð 3.887.400 og munurinn er því 539.400. Meirihluti byggðarráðs ákvað að taka hærra tilboðinu frá Eflu. Ég vil árétta að hér er ekki verið að taka lægsta tilboði, heldur tilboði sem er það bil 500.000 dýrara. Ég óska hér með formlega eftir nánari útlistun á því hvers vegna meirihlutinn telur hag sveitarfélagsins betur borgið með því að taka hærra tilboði í eftirlit og verkefnastjórnun með hönnun viðbyggingar við leikskólann Ugluklett og á hvaða forsendum sú ákvörðun er byggð. Því hún virðist ekki vera byggð á þeim forsendum sem framkom í verðfyrirspurnagögnum í upphafi, þar sem framkom að 70% miðast við verð og 30% við gæði. Takk. Takk fyrir það. Ég held að sé sjálfsagt mál að sveitarstjórnarfulltrúi fái rökstuðning sem óskað er eftir og það ber að kannski nefna það að byggðarráð í rauninni er að samþykkja ákvörðun og tillögu byggingarnefndarinnar sem samþykkti samhljóða eftir að hafa ígrundað bæði tilbúin vel að taka tilboði Eflu. En það er sjálfsagt mál að leggja rökstuðninginn fram. Orðið er ennþá laust þennan dagskrárlið og það er enginn sem kveður sér hljóðs og þá bið ég þá fulltrúa sem samþykkja að taka tilboði Eflu í eftirlit með verkefnastjórnun og hönnun við viðbyggingu leikskólann Ugluklett í Borgarnesi að gefa merki. Einhverjir sem kunna vera á móti og það eru 2 sem sitja hjá. Þá erum við komin að 6. dagskrárlið hér í dag sem ber heiti fjölnota íþróttahús Knatthús með málsnúmeru 23-03-105 og það er afgreiðsla frá fundi nr. 691 í byggðarráði og það er lögð fram áætlun greiðsluflæði vegna byggingar á fjölnota íþróttahúsi Knatthúsi og einnig lögð fram tilkynning val á tilboði. Og það var framlagt opnunayfirlit og áætlun greiðsluflæði byggðarráð samþykkti að leggja til við sveitarstjórn að gengið verði til samninga við lagsbjóðanda Ístak hf. Á grundvelli tilboðsins með fyrirvara að allir skilmálar séu uppfylltir og kærufrestur liðinn. Áætlun greiðsluflæði vísar til vinnu við fjárfestingarramma sveitarfélagsins 2025-2028. Þetta var samþykkt með 2 atkvæðum og 1 fulltrúi sat hjá. Og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Sigurður Guðmundsson, gjörðu svo vel. Forseti, sveitarstjórnarfulltrúar og aðrir áheyrendur, að það er alltaf jákvætt ef það á að fara að bæta aðstöðuna. Hins vegar hefur það alveg frá því ég fór að sitja hér, var kosinn í sveitarstjórn, þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn alltaf verið svona haft aðra sýn á forgangsröðun í íþróttamannvirkjum og út frá því höfum viljað leggja áherslu á að stækkun á íþróttahúsinu hafi verið fyrst að sé á undan fótboltahúsinu en það er nú ástæða fyrir því að við sitjum hjá við þessa afgreiðslu á þessum lið. En ég velti einnig fyrir mér
fyrir mér það að það er uppfærsla á sérfræðiskýrslunni sem var unnin í vor upp á sem að ber að hafa þegar það verið að skuldbinda sveitarfélagið. Hún var unnin miðað við þáverandi gögn og ég velti upp hér að hvort það ekki nauðsynlegt til þess að þetta standist allt að uppfæra áætlunina miðað við fyrirliggjandi fjárhagsáætlun og fjárfestingar áform meirihlutar. Þetta er ábending til ykkar. Davíð Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Davíð. Forseti, sveitarstjórn, ráðherrendur. Þetta er bara mjög góð ábending hjá þér, Siggi, en sko ég bara tel að þess sé ekki þörf þar sem að það er engar forsendur sem að hafa breyst sem að myndu breytast við þá yfirferð, þar sem að kostnaðaráætlun sem að miðað var við í þessari úttekt var svo sama og var vissulega bara, hún var ekki lægri en svo upphæð sem að kom svo út úr útboðinu, og lögin kveði á það að þú að fara í þetta mat áður en ákvörðun er tekin að bjóða út svona verk, ráðast í þau. Nú er það búið, nú liggur bara fyrir að samþykkja tilboð eftir útboð, þannig að ég sé engar forsendubbreytingar sem kalli á aðra umferð á sérstakri úttekt á áhrifum framkvæmdarinnar á fjárhag sveitarfélagsins. Takk. Takk fyrir það, Davíð. Sigurður Guðmundsson óskaði eftir að taka til máls aftur. Gjörðu svo vel, Sigurður. Forseti, sveitarstjórn. Forsendur í svona sérfræði, að baki svona sérfræðimati eru mjög margar, meðal annars afkoma sveitarfélagsins, fjárfestingar áformin og þær forsendur sem að liggja fyrir núverandi skýrslu byggja á öðrum forsendum heldur en liggja núna fyrir miðað við svona heldur versnandi rekstur sveitarfélagsins og aðeins breytt fjárfestingar áform. Þannig að það eru forsendurnar sem að þyrfti í rauninni að uppfæra. Takk fyrir það, Sigurður. Thelma Harðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla bara aðeins að fá að gera grein fyrir mínu atkvæði því eflaust fyndist einhverjum ég sveiflast eins og jójó í þessum máli þegar að ég greiði með því á eftir, en ég hef áður tjáð mig afstöðu mína til þess að ég hefði frekar viljað byrja á parketthúsinu og ég hefði líka viljað að þetta hús risi á öðrum stað. En nú er þetta mál bara það langt gengið og við sjáum fram á að þetta hús ná að rísa innan þessa kjörtímabils sem að ég held að sé bara virkilega jákvætt og mikilvæg uppbygging fyrir sveitarfélagið og þar af leiðandi ætla ég að greiða með þessari ákvörðun í dag. Takk fyrir það, Thelma Harðardóttir. Það er mjög gott merki þegar fólk í stjórnmálum getur skipt skoðun. Ég held að við getum alltaf öll tekið það til okkar, allir sem starfa á þessu vettvangi. Fylgt sannfæringu sinni. Ég horfi til Sigurðar. Orðið er ennþá laust undir þessum dagskrárlið fjölnota knatthús og forseti vill kannski bara benda þeim fulltrúum sem hafa ræðið. Auðvitað er eðlilegt að sé skipta skoðunar því hver forgangsröðun verkefna en við vitum það öll að ef að það yrði staldrað við í dag að þetta verkefni er bara miklu lengra komið af stað eins og staðan er í dag, hvað varðar hönnun, skipulag og annað, að ef við ætluðum að leggja það til hliðar og fara í hitt verkefni þá þyrftum við væntanlega að bíða í að minnsta kosti
2-3 ári í viðbót. Þannig að eins og Telma bendir réttilega á, við erum bara komin á þann stað að það styttist í að það sé hægt að taka fyrstu skóflustunguna á þessu húsi, sem að ég held að í enda dags við munum öll vera stolt af og ánægð með að hafa fyllt úr hlaði. En ef það ekki fleiri sem vilja kveða sér hljóðs, þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga að bókun. Sveitarstjórn staðfestir að gengið verði til samninga við lagsbjóðanda Ístak HF á grundvelli tilboðsins með fyrirvara að allir skilmálar séu uppfylltir og kærufrestur liðinn. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það eru 7 sem samþykkja, einhverjir sem kunna vera á móti og það eru 2 sem sitja hjá. Þá erum við komin að 7. dagskrárlið sem ber heiti Sorpútboð 2024 með málsnúmeri 2406-059 og það afgreiðsla frá fundi byggðarráðs nr. 691. Nú stendur yfir útboð á úrgangsþjónustu fyrir Borgarbyggð. Samningur við Íslenska gámafélagið rennur út áramót en ráðgert er að samið verði við aðila á grundvelli niðurstöðu útboðs þann 1. maí 2025. Óska eftir staðfestingu byggðarráðs á framlengingu núverandi samkomulags við Íslenska gámafélagið til 1. maí 2025, segir í bókun. Byggðarráð samþykkir að gildandi samningur við Íslenska gámafélagið verði framlengdur til 1. maí næstkomandi og þetta var samþykkt samhljóða. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Og það enginn sem kveður sér hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn samþykkir að framlengja núverandi samkomulag við Íslenska gámafélagið úrgangsþjónustu til 1. maí 2025 og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að 8. liðar dagskrár hér í dag sem ber heiti tímasetning næsta sveitarstjórnarfundar með málsnúmeri 23.05.084 og það lögð fram tillaga að næsti fundur sveitarstjórnar Borgarbyggðar fari fram fimmtudaginn 16. janúar 2025. Þetta í rauninni bara byggt á því eins og við kannski áttum okkur á að ef fundurinn ætti að vera á eðlilegum tíma að þá væri kannski lítið af efni og fundargerðum komið þar inn vegna jólahalds og hátíða. En forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Og það enginn sem kveður sér hljóðs og þá bið ég þá fulltrúa sem samþykkja ofangreinda tillögu að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. 9. dagskrárliður ber heiti þjónustustefna í byggðum og byggðarlögum sveitarfélaga með málsnúmeri 23.10.004 og það þjónustustefna Borgarbyggðar sem nú tekin til fyrri umræðu og forseti gefur orð fyrirgefðu það seinni umræðu, við tókum hana fyrir þjónustustefna Borgarbyggðar tekin til seinni umræðu og forseti gefur orðið laust. Og það enginn sem kveður sér hljóðs og það liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn samþykkir þjónustustefnu Borgarbyggðar fyrir árið 2025 og felur sveitarstjóra að birta stefnuna og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að 10. dagskrárlið sem ber heiti uppbygging nemendagarða Menntaskóla Borgarfjarðar með málsnúmeri 24.06.016. Og það afgreiðsla frá fundi byggðarráðs nr. 690 og þar segir í bókun framlögð drög að samþykktum fyrir nýja húsnæðis sjálfseignarstofnun sem stofna þarf utan uppbyggingu og rekstur nemendagarða Menntaskóla Borgarfjarðar. Í þeim felst að Borgarbyggð verður stofnaðili ásamt Menntaskóla Borgarfjarðar í sömu eignarhlutföllum og nú eru í nemendagarðum MBF EHF. Einnig lagt fram B frá HMS, Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, til nemendagarða þar sem koma þær forsendur sem liggja til grundvallar þátttöku HMS. Drög að samþykktum framlögð og byggðarráð felur sveitarstjóra að fullvinna og vísa til fullnaðarafgreiðslu í sveitarstjórn. Skipa þarf 5 fulltrúa í fulltrúaráði nemendagarða MBHSC og það lagt til að fulltrúa Borgarbyggðar verði Guðlaug Lind Eyglóardóttir, Eðvarð Ólafur Traustason, Sigrún Ólafsdóttir, Sigurður Guðmundsson og Bjarni Láradóttir Bjarnadóttir og varamaður Telma Dögg Harðardóttir. Forseti gefur orðið laust. Fyrirgefðu, þurfum við ekki að hafa varamann í þessu? Nú, fyrirgefðu þá. Allt aðeins. Ok, þá ætlum ég bara að
til þess að sé engin misskilningur að lesa þetta upp aftur. Ég var aðeins svo mikið að semja þarna, en skipa þarf 5 fulltrúa í fulltrúaráð nemendagarða MBHSE og lagt til að fulltrúa Borgarbyggðar verði Guðviljun Eyglóardóttir, Eðvarð Ólafur Traustason, Sigrún Ólafsdóttir, Sigurður Guðmundsson og Bjarney Lárudóttir Bjarnadóttir. Og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Já, Ragnhildur, gjörðu svo vel. Forseti, sveitarstjóri, sveitarstjórnarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Ég fagna því að uppbygging nemendagarða Menntaskóla Borgarfjarðar sé fyrir höfuð, en er að ræða mikilvægt verkefni og bragarbót fyrir sveitarfélagið allt sem og nærsveitarfélög. En uppbyggingin mun gefa fleiri aðilum kost á að velja Menntaskóla Borgarfjarðar sem sinn veg til frekari menntunar, sem frábært. Og ég trúi því að við öll sem hér sitjum séum mjög stolt af því að taka þátt í verkefni sem þessu. Takk fyrir það, Ragnhildur. Ég tek heilshugar undir þetta og þetta er mjög spennandi verkefni sem er farið af stað hérna og ég held að við séum fyrst á landinu með þessa hugmyndafræði að byggja þetta húsnæði sem mun hýsa bæði nemendagarða og íbúðir fyrir eldri íbúa sveitarfélagsins. Þannig að þetta er mjög flott verkefni. Það eru ekki fleiri sem kveða sér hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga. Sveitarstjórn samþykkir fyrir sitt leyti samþykktir fyrir nýja húsnæði sjálfseignarstofnun utan uppbyggingu og rekstur nemendagarða Menntaskóla Borgarfjarðar og sveitarstjórn skipar í fulltrúaráð húsnæði sjálfseignarstofnunar aðalmenn Guðvögu Lind Eyglóardóttir, Eðvarð Ólafur Traustason, Sigrún Ólafsdóttir, Sigurður Guðmundsson og Bjarney Lárudóttir Bjarnadóttir. Ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komið, forseti þarf að bæta við væntanlega að fulltrúar samþykkja að sveitarstjóra sé falið að mæta á stofnfund fyrir hönd Borgarbyggðar. Við þá fulltrúar sem samþykkja gefa merki og það er samþykkt samhljóða. 11. liður á dagskrá ber heiti Ljósastaurar í dreifbýli með málsnúmeri 2401/047 og það er afgreiðsla frá fundi umhverfis- og landbúnaðarnefndar nr. 71. Umhverfis- og landbúnaðarnefnd felur starfsmanni nefndar að fullvinna reglur uppsetningu ljósastaura í dreifbýli í samræmi við umræður á fundi og leggja fyrir sveitarstjórn til staðfestingar. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Og það er enginn sem kveður sér hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn staðfestir reglur uppsetningu ljósastjóra í dreifbýli og felur sveitarstjóra að birta þær. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að 12. lið á dagskrá. Það er tillaga endurbætur á Reiðhöllinni, Anddyri, með málsnúmeri 2411/003 og það er afgreiðsla frá fundi byggðarráðs nr. 691 og það er lögð fram eftirfarandi tillaga sveitarstjóra. Borgarbyggð á 57,95% eignarhlut í félaginu Reiðhöllin Vindás ehf. En tilgangur þess er eignarhald og rekstur reiðhallar í Borgarnesi. Fyrir liggur teikning og kostnaðaráætlun. Byggðarráð tók á fundi sínu nr. 688 vel í það erindi að Borgarbyggð taki þátt í framkvæmdinni í samræmi við eignarhlut. Lagt til við sveitarstjórn að Borgarbyggð greiði framlag til reiðhallarinnar í samræmi við eignarhlut og að greiðsluflæði verði í takt við framgang verksins með fyrirvara samsvarandi þáttöku annarra eigenda. Gerður verður viðauki við fjárhagsáætlun 2024 og brett að minna á að sá viðauki hefur þegar verið samþykktur, en forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Og það er enginn sem kveður sér hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn staðfestir að Borgarbyggð greiði framlag að fjárhæð 6 milljónir króna til reiðhallarinnar Vindás ehf. Í samræmi við eignarhlut og að greiðsluflæði verði í takt við framgang verkefnisins með fyrirvara samsvarandi þáttöku annarra eiganda. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að 13. dagskrárlið hér í dag sem er samstarfssamningur á sviði endurhæfingar með málsnúmeri 2411/004 og það er afgreiðsla frá fundi byggðarráðs nr. 689. En þann 31. október síðastliðinn var undirritaður samningur samstarf á sviði endurhæfingar milli
Tryggingastofnunar, Félagsþjónustu sveitarfélaga, VIRK starfsendurhæfingarsjóðs, Vinnumálastofnunar og heilsugæslustöðva. Samningurinn tekur gildi 1. september 2025 og mikilvægur liður í innleiðingu viðamikilla breytinga á örorkulífeyriskerfinu samkvæmt lögum sem öðlast gildi á sama tíma. Þannig munu samhæfingarteymi sem gert ráð fyrir að starfi á grundvelli samningsins einungis vera vettvangur fyrir faglegt samstarf en ekki að taka ákvarðanir málefni þjónustunjótenda hjá sveitarfélögum. Á velferðarnefndarfundi þann 5. nóvember síðastliðinn var samstarfið kynnt og var bókun eftirfarandi: Velferðarnefnd fagnar að búa sig að formfesta samstarf á milli ofangreindra þjónustuveitenda með því að stuðla og ná fram heildstæðri nálgun við endurhæfingu einstaklinga og samfellu í allri þjónustu. Samningurinn var lagður fram til kynningar í byggðarráði. Samningur framlagður og byggður á samþykki að sveitarstjóri feli félagsmálastjóra að undirrita samninginn fyrir hönd Borgarbyggðar með fyrirvara fullnaðarafgreiðslu sveitarstjórnar. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið og það enginn sem kveður sér hljóðs og það liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn samþykkir samning samstarf á sviði endurhæfingar milli Tryggingastofnunar, Félagsþjónustu sveitarfélaga, VIRK starfsendurhæfingarsjóðs, Vinnumálastofnunar og heilsugæslustöðva dagsettan 31. október 2024. Einnig að félagsmálastjóri hafi umboð til að undirrita samninginn fyrir hönd Borgarbyggðar. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að 14. dagskrárliði sem ber heitið Samræmd móttaka flóttafólks með málsnúmeru 2303/023 og það afgreiðsla frá fundi byggðarráðs númer 690. Þar var framlagður viðauki við þjónustusamning milli félags- og vinnumarkaðsráðuneytisins, Vinnumálastofnunar og Borgarbyggðar samræmda móttöku flóttafólks. Hlöðver Ingi Gunnarsson, sviðsstjóri fjölskyldusviðs og Erla Björg Kristjánsdóttir, félagsmálastjóri, komu til fundarins. Með viðauka þessum gildistími samningsins framlengdur ár og rennur samningurinn því út í árslok 2025. Þá heimilar viðaukinn greiðslu fyrir þjónustu fyrir þann fjölda notenda sem vísað hefði verið til Borgarbyggðar fyrir 18. nóvember sem umfram skilgreinda hámarksfjölda notenda sem í samningi við Borgarbyggð. Með þessu brugðist við gagnrýni aðildarsveitarfélaga en þó aðeins hluta og ljóst að sveitarfélögin búi við áframhaldandi óvissu sem gæti þurft að bregðast við. Byggðarráð samþykkir framlagðan viðauka fyrir sitt leyti og felur sveitarstjóra að undirrita með fyrirvara samþykki sveitarstjórnar. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið og það enginn sem kveður sér hljóðs og það liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn samþykkir viðauka við þjónustusamninga milli félags- og vinnumarkaðsráðuneytisins, Vinnumálastofnunar og Borgarbyggðar samræmda móttöku flóttafólks sem gildur til 31. desember 2025 og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að 15. dagskrárlið sem ber heiti Lýsing á milli Hesthúsahverfis og einkunna með málsnúmeru 2311/308 og það afgreiðsla frá fundi byggðarráðs númer 690. Í samræmi við bókun fundar byggðarráðs númer 690 hafa tilboð verið yfirfarin. Lægsta tilboð frá VBT ehf. Og ræða frávikstilboð sem felur í sér plægingu og raflögn. Byggðarráð leggur til við sveitarstjórn að taka frávikstilboði lægstbjóðanda að undangengnu biðtíma og staðfestingu á hæfi bjóðanda í samræmi við kröfu útboðs. Og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið og það enginn sem kveður sér hljóðs og það liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn samþykkir að taka frávikstilboði lægstbjóðanda VBT ehf. Að undangenginni biðtíma og staðfestingu á hæfi bjóðanda í samræmi við kröfur útboðs. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Það verði sérstakt ánægjuefni þegar þessi lýsing komin á milli Hesthúsahverfis og einkunna og hægt að nýta þetta svæði allt árið kring, bæði fyrir hestamenn, gangandi og hjólandi eða hvernig sem fólk kýs að hreyfa sig. En þá erum við komin að 16. dagskrárlið sem ber heiti Reglur tölvupóst og netnotkun starfsfólk með málsnúmeru 2407/095 og það afgreiðsla frá fundi byggðarráðs númer 697. Drög að reglum lögð fram til kynningar og byggðarráð felur sveitarstjóra að fullnægja reglunar og leggja svo fyrir sveitarstjórn til staðfestingar. Og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið
Og það er enginn sem kveður þessu hljóðs og það liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn staðfestir framleiða reglur tölvupósta og notkun starfsfólk með áorðnum breytingum og sveitarstjóra falið að birta reglurnar. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja framkomna bókun að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Og við erum komin á 17. dagskrárlið hér á þessum fundi í dag sem ber heiti verklagsreglur vegna viðauka fjárhagsáætlunar með málsnúmeru 2412-003 og það er afgreiðsla frá fundi biðarráðs númer 691 þar sem framlagðar voru verklagsreglur viðauka við fjárhagsáætlun. Byggðar á samþykki framlögð drög að verklagsreglum viðauka við fjárhagsáætlun og felur sveitarstjóra að fullvinna í samræmi við umræður á fundi og vísa til sveitarstjórnar til fullnaðar afgreiðslu. Og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Og það er enginn sem kveður þessu hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn staðfestir framlaga verklagsreglur vegna viðauka fjárhagsáætlunar með áorðnum breytingum og felur sveitarstjóra að birta reglurnar. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja framkomna bókun að gefa merki. Það er samþykkt samhljóða. 18. liður á dagskrá ber heiti Grenihlíð 3 Varmalandi, stækkun lóðar, fyrirspurn með málsnúmeru 2302-057 og það er afgreiðsla frá fundi byggðarráðs frá fundi nr. 691 og þar er framlagður samningur sölu á landspildu til stækkunar á lóðinni Grenihlíð 3 á Varmalandi og jafnframt lagt fram lóðablá og verðmat fasteignasala. Framlagt og byggðarráð samþykkir að fela sveitarstjóra að undirrita með fyrirvara fullnaðarafgreiðslu sveitarstjórnar. Og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Og það er enginn sem kveður þessu hljóðs og það liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn samþykkir kaupsamning milli annars vegar sveitarfélagsins og hins vegar Ásgeirs Inga Ásgeirssonar og Lindu Rúnar Pétursdóttur dagsettan 26. nóvember 2024 sölu á landspildu til stækkunar á lóðinni Grenihlíð 3, 311 Borgarnesi og felur sveitarstjóra að undirrita fyrir hönd sveitarfélagsins. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja framkomna bókun að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að 19. dagskrárlið sem ber heitis rammasamningar 2024 með málsnúmeru 2401-006 og það er afgreiðsla frá fundi biðarráðs númer 691 og þá var farið við rammasamningar sem komnir eru til endurnýjunar og Þórunn Unnur Birgisdóttir verkefnastjóri á fjármála- og stjórnsýslusviði sat fundinn undir þessum lið en rammasamningar kaup á hreinlætisvörum og skrifstofuvörum og prentun eru komnir til endurnýjunar. Byggðarráð samþykkir að Borgarbyggð haldi áfram að vera aðili að samningum og vísa til fullnaðarafgreiðslu sveitarstjórnar. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið og það er enginn sem kveður þessu hljóðs. Forseti vill kannski bara svona til upplýsinga fyrir áhugasama að þá er það þannig með rammasamningana hjá okkur að þeir losna svona á misjöfnum tímum eftir hvaða samningar þeir eru. Það eru fjöldamargir samningar í gangi og við þurfum alltaf að vakta það hvaða samningar það eru sem eru að losna hverju sinni og þannig að þetta er ekki svona rammasamningur sem heyrir yfir alla og opnast allir í einu. Þannig að þetta er eitthvað sem við þurfum alltaf að vakta. En fyrir liggur eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir að Borgarbyggð verði áframhaldandi aðili að rammasamningum kaup á hreinlætisvörum og skrifstofuvörum og prentun og felur sveitarstjóra að vinna málið áfram og ég bið þá fulltrúa sem samþykki gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að dagskrárlið númer 20 sem ber heiti Hraunsást 3 umsókn aðalskipulagsbreytingu 204514 málsnúmer 2404-310 og það er afgreiðsla frá fundi skipulags- og byggingarnefndar númer 71. Þar segir í bókun skipulags- og byggingarnefnd leggur til við sveitarstjórn að samþykkja til auglýsingar framlaga tillögu að breyttu aðalskipulagi sveitarfélagsins samkvæmt 1. málsgrein 31. greinar skipulagslaga númer 123/2010 að undangenginni athugun skipulagsstofnunar. Og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Og það er enginn sem kveður þessu hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn samþykkir að auglýsa framlaga tillögu að breyttu aðalskipulagi sveitarfélagsins samkvæmt 1. málsgrein 31. greinar skipulagslaga nr. 123/2010 að undangenginni athugun skipulagsstofnunar. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja framkomna bókun að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða.
Þá erum við komin að síðasta afgreiðsluliðnum sem númer 21 og ber heitið breytingar á barnaverndarlögum og uppbyggingu barnaverndarþjónustu sveitarfélaga með málsnúmeri 220148 og það viðauki við samning barnaverndarþjónustu lagður fram til síðari umræðu í sveitarstjórn. Afgreiðsla velferðarnefndar frá fundi númer 151, þar segir í bókun: viðauki við samning barnaverndarþjónustu fór til rýningar hjá innviðaráðuneyti, búið að bregðast við þeim athugasemdum sem þar komu. Lagt til að barnaverndarþjónusta Vesturlands fari í aðra umræðu hjá sveitarstjórn. Velferðarnefnd samþykki fyrir sitt leyti með viðauka við samning Hvalfjarðarsveitar rekstur sameiginlegrar barnaverndarþjónustu með áorðnum breytingum og vísa til seinni umræðu í sveitarstjórn. Með viðauka þessum bætast sveitarfélögin Snæfellsbær, Grundarfjörður, Stykkishólmur og svo Eyja og Miklahreppur undir forystu Borgarbyggðar sem leiðandi sveitarfélags. Með þessari sameiningu næst að uppfylla skilyrði lágmarks íbúafjölda vegna barnaverndarþjónustu, auk þess sem fagþekking innan hópsins eykst. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Og það enginn sem kveður sér hljóðs og það liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn samþykkir viðauka 1 barnaverndarþjónustu Vesturlands við samning milli Hvalfjarðarsveitar og Borgarbyggðar rekstur sameiginlegrar barnaverndarþjónustu sem birtur var í stjórnartíðindum með númer 121/2024 og felur sveitarstjóra undirrita fyrir hönd Borgarbyggðar og ég bið þá fulltrúann sem samþykkja að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að dagskrárlið númer 22 sem fundargerð byggðarráðs Borgarbyggðar frá fundi númer 689 og forseti gefur orðið laust þessa fundargerð. Og það enginn sem kveður sér hljóðs og þá telst hún framlögð. Dagskrárliður númer 23 fundargerð frá fundi byggðarráðs númer 690 og forseti gefur orðið laust þessa fundargerð. Og það enginn sem kveður sér hljóðs og þá telst hún framlögð. 24. liður á dagskrá fundargerð byggðarráðs frá fundi númer 691 og forseti gefur orðið laust þessa fundargerð. Og það enginn sem kveður sér hljóðs og þá telst hún framlögð. Þá erum við komin að 25. lið á dagskrá hér í dag sem fundargerð skipulags- og byggingarnefndar frá fundi númer 71 og ég bið formann nefndarinnar Davíð Sigurðsson að koma hér upp og fara yfir fundargerðina. Gjörðu svo vel, Davíð. Já, takk fyrir það, forseti, sveitarstjórn, starfsmenn og aðrir áheyrendur. Ég ætla að renna hérna stuttlega yfir fundargerð, það sem gert var á þessum fundi skipulags- og byggingarnefndar. Fyrsti liður á dagskrá, hann vorum við að afgreiða hér bara rétt í þessu, það var umsókn aðalskipulagsbreytingu í Hraunsás 3. Annar liður var deiliskipulag fyrir sama svæði í Hraunsási og það var samþykkt að auglýsa það deiliskipulag með fyrirvara samþykki sveitarstjórnar á aðalskipulagsbreytingunni. Þriðji liður var Mýrar umsókn aðalskipulagsbreytingu. Þar var lagt fram bréf landeiganda og lóðarhafa Mýra á Kleppjárnsreykjum þar sem óskað var eftir að breyta landnotkun úr landbúnaðarlandi í viðskipta- og þjónustulóð. Meðfylgjandi var yfirlýsing landeiganda, fylgibréf, greinargerð og skissa varðandi uppbygging á svæðinu. Mýrar skráð sem óuppmæld jörð, nýbýli byggð en afmörkun og kortásjá tilgreindi 7.300 fermetra lóð á lóðinni 146 fermetra einbýlishús. Nefndin afgreiddi þetta mál þannig að hún lagði til við málsaðila að leggja fram frekari rökstuðning og áætlun fyrirhugaða uppbyggingu á svæðinu í heild sinni sem fellur undir núverandi og áætlaða starfsemi Drop-in ehf. Áður en afstaða yrði tekin til fyrirspurnarinnar. Og það var samþykkt samhljóða. Fjórði liður á dagskrá var Varmilækur, umsókn skógrækt og þar var lögð fram umsókn Heartwood Afforested Land ehf. Framkvæmdaleyfi vegna skógræktar á 178 hektara svæði innan jarðarinnar Varmalæk í Borgarbyggð. Og nefndin hafnaði framkominni framkvæmdaleyfis umsókn á grundvelli þess að 104 hektarar
Af þessum 178 eru á mjög góðu og samfelldu ræktarlegu landi sem haldið skal til haga til matvæla og fóðurframleiðslu samkvæmt aðalskipulagi Borgarbyggðar 2010-2022. Nefndin sá hins vegar ekkert athugavert við það að landeigandi myndi sækja framkvæmdaleyfi til sveitarfélagsins fyrir skógrækt á reit 2 og 3 samanbar framlögð gögn. Þetta var samþykkt samhljóða. Svo var umsóknum framkvæmdaleyfi vegna biðskilis á Hvanneyri og það hafði verið grenndarkynnt og í ljós kom að það fær betur á því að finna biðskilinu betri staðsetningu og skipulagsfulltrúa falið að svara athugasemdinni og vinna málið áfram, að finna aðra staðsetningu. Svo það 7. liður Árbær, það var fyrirspurn skipulagsmál og það var fyrirspurn uppskiptingu á jörðinni Árbæ á Mýrum og stofnaðar yrðu 67 lóðir á jörðinni og það var samþykkt. 7. liður var Fjóluklettur 12 umsókn byggingaráform og byggingarleyfi. Þar var óskað eftir því að færa byggingarreit lóðarinnar nær lóðamörkum en var að ræða timburhús ásamt því sem á næstu lóði timburhús og með vísan í byggingarreglugerð þá var erindinu hafnað þar sem það myndi krefjast verulegra framkvæmda við varnir gegn útbreiðslu elds á milli bygginga. 8. liður Árdalur, þar var umsókn aðalskipulagsbreytingu og þar var óskað eftir að stækka frístundasvæði Árdals úr 5 hekturum í 14,6 hektara en skipulags- og byggingarnefnd benti á að skila þurfi inn áliti landbúnaðarráðuneytisins gæði landbúnaðarlandsins og umsögn frá skógræktarráðuneyti lands og skógar vegna samningsbundinnar skógræktar sem innan afmörkunar fyrirhugaðrar stækkunar. 9. liður, það var gangbraut yfir Borgarbraut og þar var undirskriftalisti frá húsfélagi Borgarbrautar 57 þar sem það óskaði eftir að gerð yrði gangstétt og gangbraut yfir Borgarbraut sunnar en skilgreind í núverandi deiliskipulagi. Meðfylgjandi var nýjasta breyting á deiliskipulaginu. Skipulags- og byggingarnefnd þakkaði húsfélagi Borgarbrautar 57 fyrir erindið og fól skipulagsfulltrúa að óska eftir að sett yrði gangbraut yfir Borgarbraut samkvæmt gildandi deiliskipulagi. 10. liður Lundareykjadalur, fyrirspurn framkvæmd vegna skógrækt. Þar var fyrirspurn frá Kolvið þar sem óskað var eftir umsögn Borgarbyggðar fyrirhugaða skógrækt á 3 jörðum í Lundareykjadal, jarðirnar Reynibrekka, Ingunnarstaðir og England og drög að framkvæmdaleyfa áætlun fyrir jarðirnar var að skógræktarsvæðið yrði 185 hektarar í Englandi, 168,2 hektarar í Iðunarstöðum 185 hektarar og Englandi 168 hektarar og Reynibrekku 80 hektarar. Skipulags- og byggingarnefnd fól skipulagsfulltrúa að afla frekari gagna áður en afstaða yrði tekin til þessara fyrirspurnar. 11. liður, þar var Fauskás 3 umsókn deiliskipulag og óskað var þar sem lögð var fram ósk eiganda frístundalóðar Fauskás 3 að vikið yrði frá kröfum 2. málsgreinar 43. greinar skipulagslaga nr. 123 frá 2010 grenndarkynningu á fyrirhugaðri breytingu á deiliskipulagi. Í skipulagi tiltekin mænistefna á húsum en fyrirhugað sé að breyta mænistefnu frístundahús á lóðinni. Skipulags- og byggingarnefnd sem fer með fullnaðarafgreiðsluvald sveitarstjórnar samkvæmt samþykktum stjórn Borgarbyggðar synjaði ósk málsaðila að falla frá grenndarkynningu og óskaði eftir að viðeigandi gögn yrðu send sveitarfélaginu til grenndarkynningar. 12. liður, þar var lagðar fram og farið yfir þær gjaldskrár skipulagsfulltrúa, byggingarfulltrúa og gatnagerðargjalda og það
það voru samþykktar á fundinum smávægilegar orðalagsbreytingar í þessum gjaldskrám sem ekki breyta þeim í neinum meginatriðum eða upphæðum. 13. liður þar var lögð fram fundargerð afgreiðslufundar skipulagsfulltrúa og 14. liður þar var önnur afgreiðslufundargerð skipulagsfulltrúa og 15. liður var afgreiðslufundargerð byggingarfulltrúa. Fleira var ekki gert. Takk. Takk fyrir það, Davíð Sigurðsson, og orðið laust fundargerð skipulags- og byggingarnefndar og það enginn sem krefur svo hljóðs. Þá ætlar forseti að biðja annan varaforseta að taka við fundarstjórn. Gjörðu svo vel, Sigurður Karlsson. Já, næsta á dagskrá fundur númer 155 hjá velferðarnefnd Borgarbyggðar. Ég ætla að biðja formann nefndarinnar að gera grein fyrir fundargerðinni. Takk fyrir það, Sigurður. Við höfum nú þegar á þessum fundi farið yfir eitthvað sem kemur hér fram, en þetta fundur frá velferðarnefnd frá 9. desember síðastliðinn og þar var farið yfir gjaldskrá fjölskyldusviðs og það eru einhverjar hækkunir sem áttu sér stað á akstursþjónustu og velferðarnefnd vildi í rauninni bara lagði það til við sveitarstjórn að samþykkja uppfæra gjaldskrá og að gjaldskráin yrði svo aftur rýnd eftir 6 mánuði liðnum þegar við erum svona farin að sjá bara vegna þessara breytinga hvernig kostnaðarþátttakan og það að þróast. Þannig að við vildum sérstaklega kannski bara koma því áleiðis í nefndinni. Nú, annar dagskrárliður bara heitir reglur á fjölskyldusviði en KPMG hefur verið að vinna breytingum á regluverki í velferðarþjónustu Borgarbyggðar og þar voru lagðar fram reglur á fundinum fjárhagsaðstoð, reglur sérstakan húsnæðisstuðning og reglur félagslegt húsnæði og einnig voru lagðar fram reglur sem snúa að akstursþjónustu fyrir bæði aldraða og fatlaða og það búið að fara mjög mikill og góður og í rauninni mikilvægur tími í að rýna þessar reglur og gerum ráð fyrir því að þær verði lagðar til samþykktar fyrir sveitarstjórn á fyrsta fundi sveitarstjórnar á nýju ári. Þriðji dagskrárliðurinn umsækjendur alþjóðlega vernd. Það þannig að samningur þjónustu við umsækjendur alþjóðlega vernd sem átti að ljúka 31. desember 2024 hefur verið sagt upp og því kemur ekki til frekari þjónustu við þann hóp af hálfu sveitarfélagsins og allir umsækjendurnir alþjóðlega vernd eru nú fluttir frá Bifröst. Fjórði dagskrárliður í rauninni, við höfum þegar fjallað það í dag, velferðarþjónustu á Vesturlandi. Þetta annar velferðarþjónustu á Vesturlandi, þetta við höfum rætt þetta á öðrum fundi sveitarstjórnar hér fyrir nokkur síðan en það var áhugi fyrir því að stofna hóp stjórnenda í velferðarþjónustu á Vesturlandi. Sá hópur hefur nú haft sinn fyrsta hitting sem var núna í nóvember og mikil ánægja með það og þessi hópur verður í rauninni undir hatti Samtaka sveitarfélaga á Vesturlandi og það bara mikil ánægja stjórnenda með þetta og þessa hóp sem hittist núna í nóvember og berum bara mikla væntingar til þess að þetta samstarf muni styrkja starf stjórnsýslur enn frekar. Fimmti dagskrárliður, það ósk fjárstuðning til sveitarfélagsins, ósk frá Stígamótum fjárstuðning til sveitarfélagsins fyrir 2025. Sveitarfélagið hefur í rauninni alltaf styrkt Stígamót
á hverju ári sirka 100 til 150.000 krónur, minnir mig að hafi verið. Stígamót veitir brotaþolum og aðstandendur þeirra viðtalsþjónustu að kostnaðarlausu og velferðarnefnd leggur í rauninni til við byggðarráð að Stígamót fái styrk með svipuðum hætti og verið hefur og vísaði erindi þangað inn. Það kom líka erindi sem undir 6. lið frá Heilsu og Hofi. Það barst erindi frá þeim kaup á hjartastuðtæki. Þar eru í boði leikfimitímar og íþróttaskóli og fleira. Velferðarnefnd telur í rauninni mikilvægt að sé gætt að öryggisatriðum en vildi ekki taka afstöðu til þessara einstöku umsóknar og vísa henni í rauninni áfram inn í byggðarráð. Það þarf kannski að taka þetta svona til frekara heildstæðari umræðu. 7. dagskrárliður, það var það sem við vorum að fjalla áðan hér, breytingar á barnaverndarlögum og uppbyggingu barnaverndarþjónustu á Vesturlandi, þannig að ég ætla ekki að þreyta ykkur með því að fara frekar yfir þann viðauka sem hefur þegar verið samþykktur hér í dag. Og það var ekki fleira á þessari dagskrá hjá okkur í velferðarnefnd en ég svara fúslega öllum spurningum. Ég vil þakka formanni nefndarinnar, Guðlaugu Lind Eyglóardóttur, fyrir góða yfirferð yfir fundargerðina og vill ykkur tjá sig einhvert efni eða einhverja liði í henni. Ég lít svo á að það sé engar spurningar fyrir fundargerðina og þá telst hún lögð fram. Ég vil bjóða forseta sveitarstjórnar, Guðlaugu Lind Eyglóardóttur, að taka við. Takk fyrir það, Sigurður Guðmundsson. Takk fyrir þessa góðu aflýsingu. Þá erum við komin á 27. dagskrárlið hér í dag sem er fundargerð umhverfis- og landbúnaðarnefndar, fundur nr. 71 og ég ætla að biðja formann nefndarinnar Sigrúnu Ólafsdóttur að fara yfir í 27. og 28. lið, það er að segja fundargerðir nr. 71 og 72. Gjörðu svo vel, Sigrún. Forseti, sveitarstjórn og aðrir áheyrendur. Þá erum við komin að því að fara yfir fundargerð umhverfis- og landbúnaðarnefndar nr. 71. Þar var fyrst á dagskrá fjárhagsáætlun fyrir þá liði og umfjöllun þá liði sem að heyra undir nefndina. Ég ætla nú kannski ekki að fara sérstaklega ofan í það sem er búið að fara hérna fram og afgreitt sérstaklega, en mér langar að nefna umræður sem að voru undir þessum lið, þar sem að nefndin leggur til við byggðarráð að lagt verði mat á kostnað og ábóta af því að aukinn kraftur verður settur í LED-væðingu sveitarfélaginu og þessi umræða hefur skotið upp kollinum í nokkur skiptin í nefndinni og svona í framhald af því að þegar við höfum verið að reyna að ramma eitthvað inn, eitthvað kerfi til þess að hafa nú ljósastörana og allt þetta í góðu lagi, að þá hefur þessi umræða verið tekin þar sem það er ljóst að þetta er sparnaður ef að næsta að innleiða þetta og koma þessu bara af auknum krafti inn í sveitarfélagið og þar sem að það á við. Einnig telur nefndin mikilvægt að ákveðið verði að ráðast í átak og það verður þá sérstaklega sundurliðað í fjárhagsáætlun, þannig að þetta sé svona tekið örlítið lengra. Og það er eins líka í sambandi við að nefndin leggur til að sundurliðun á götulýsingu í fjárhagsáætlun verði þannig gerð að gert verður ráð fyrir kostnaðarliði varðandi uppsetningu á nýjum staurum við lögbýli í dreifbýli. Og það var það sem nefndi sem var komið fram hérna áður, sem við vorum að samþykkja hérna áðan. Einnig er á þessum fundi lagt til að, eða 10. mikilvægi þess að auka framlag til refa og minkaveiði í sveitarfélaginu. Liður nr. 2 voru gjaldskrár sem að heyra undir umhverfis- og landbúnaðarnefnd. Það var farið yfir þær, þetta eru gjaldskrár hund- og kattahald,
vatnsveitu Álftaneshrepps, söfnun og eyðingu dýraleyfa, gjaldskrá um meðhöndlun úrgangs, reglur og gjaldskrá fyrir gámasvæði og fyrir vatnsveitu Hraunshrepps. Nefndin fór yfir allar þessar gjaldskrár og lagt var til að þær hækkuðu 3,9% fyrir utan þessar tvær sem við vorum að afgreiða hér áðan. Og það sem að flækjustigið var að þvælast hérna fyrir okkur áðan var það að sem sagt þetta fór fyrir byggðaráð í raun og veru á undan nefndinni, þannig að tillögur nefndarinnar það að halda þarna tveimur gjaldskrám óbreyttum að þær komu eftir á. En þetta, þeir sem fylgist með öllum fundinum, að sáu að þetta var afgreitt hér á undan. Nú þá var þriðji liður ljósastöðvar í dreifbýli og það það sama. Þetta það sem búið að fara hér í gegnum fundin áður og fögnum við því bara það sé komnar reglur aftur á stjá þessi mál. Númer 4 var liðurinn snjómokstur í dreifbýli og það var í raun og veru bara umræður það sem núna fyrirliggjandi fyrir nefndin á nýju ári og nefndin fól starfsmanni nefndarinnar að vinna útboðsgögn, þannig að það verður settur fullur kraftur í þetta allt saman á nýju ári. Númer 5 að þá það verðfyrirspurn vegna tjaldsvæða í Borgarnesi og Varmalandi, en núverandi samningar eru útrunnir, þannig að það þarf að fara að taka ákvörðun framhaldið. Og bókun nefndarinnar var á þá leið að fela starfsmanni nefndarinnar að vinna að verðfyrirspurnargögnum og þetta líka verkefni nefndarinnar á nýju ári. Nú þá var ekki fleira gert á fundi númer 71, en þá vindum við okkur bara beint í fund sem var umhverfis- og landbúnaðarnefndar númer 72. Og þar voru einungis 2 mál á dagskrá sem nú mjög sjaldgæft þegar kemur að fundum í þessari nefnd. En þar var fyrst á dagskrá umræða ref og minkaveiðingu og við boðum til fundarins skyttur sem að vinna að þessum málefnum í sveitarfélaginu og mættu þar þó nokkrir til þess að taka við okkur spjallið. Og út úr því kom sú bókun sem kom hér fyrir á fundinum og var samþykkt samhljóða varðandi aukið fjármagn inn í þennan málaflokk undir þessari nefnd. Nú annað mál sem var tekið fyrir á þessum fundi var umsókn bæjarskilti sem að var tekið fyrir og samþykkt. Og fleira lá ekki fyrir þeim fundi, þannig að ég held ég sé búin að renna yfir þetta sem undir nefndina heyrir frá síðasta fundi. Takk fyrir. Takk kærlega fyrir þessa yfirferð, Sigrún Ólafsdóttir. Og orðið laust fundargerðir umhverfis- og landbúnaðarnefndar frá fundi númer 71 og 72. Og það enginn sem kveður sér hljóðs. Þá telst fundargerð númer 71 framlögð og sömuleiðis telst fundargerð umhverfis- og landbúnaðarnefndar númer 72 framlögð. Þá erum við komin að dagskrárlið númer 29 og 30 og það fundargerðir fræðslunefndar Borgarbyggðar frá fundi númer 237 og 238. Og forseti vil biðja formann nefndarinnar, Eðvarð Óla Traustason, að koma og fara yfir fundargerðirnar. Gjörðu svo vel, Eðvarð. Takk fyrir það, forseti. Sveitarstjóri, ágæta sveitarstjórn og aðrir áhorfendur. Ég kem eins og forseti nefndi hér til að kynna síðustu 2 fundargerðir fræðslunefndar. Sú fyrri var haldin, eða sá fundur var haldin í nóvember og fyrir fundin lágu 9 mál. Byrjuðum á að ræða stöðu kjarasamninga í sveitarfélaginu. Það þeirra kjarasamninga sem að heyra undir þetta svið og eins og við þekkjum þá voru þarna hluti af sem sagt þeim aðildarfélögum eða þar að segja stéttarfélögum sem voru búin að semja, þannig að við höfum verið svolítið að eiga við það að það hluti starfsfólk búið að semja á meðan aðrir eru ekki búin að semja. Við þekkjum öll umræðina 36 stunda vinnuviku sem að
hefur verið sett svolítið á oddinn og náttúrulega samfara því þá höfum við lent í að þurfa að finna lausnir á mönnunar áskorunum, sérstaklega í skólunum okkar og fórum svona bara almennt yfir þá stöðu og hvað við sæjum fyrir okkur í þessu. Hann ætlaði síðan að koma á desemberfundin og kynna fyrir okkur þessar sviðsmyndir. Það gekk nú ekki alveg eftir en við eigum þá von á því að það gerist á janúarfundi. Mál nr. 2, einnig svona fast mál á þessum tíma, fjárhagsáætlun 25. Við höfum nú farið yfir hana hér undir nokkrum liðum. Kannski bara stóra málið í þessu er að svona sem hluti af heildaráætluninni þá hafa skólamálin náttúrulega tekið stærsta hluta en eru svona á pari með fyrri ár, þar að segja svona prósentulega að minnsta kosti. Eilítil hækkun þó. Mál nr. 3 var breyting á skóladagatali. Þetta varðaði vísindaferð hjá elstu nemendum í grunnskóla Borgarfjarðar og það þurfti að taka það fyrir að þurfti að breyta henni 1 dag. Kemur þó ekki niður að neinni skólaskyldu eða neitt þannig, en þetta var nú bara að fá leyfi fyrir því að breyta þessari ferð 1 dag. Númer 4, það var einnig varðandi fjárhagsáætlunina. Það átti að fara þarna fara yfir gjaldskránar og þær hugmyndir sem að sviðið hefði breytingar á því og eðlilega þá fór það náttúrulega bara í vinnu inn í á Borgarbyggð og átti síðan að kynna það fyrir okkur og var gert núna á desemberfundi. Ársskýrslur grunn- og leikskóla, það er árlegt líka í nóvember. Þessar skýrslur liggja inn á heimasíðum leik- og grunnskólana og ég bara eins og vanlega mæli með að fólk kíki á þessar skýrslur og fari svona yfir það sem að hægt er að sjá þar í starfi skólana. Bara margt þarna sem að er mjög fróðlegt. Mál nr. 6. Sigfríður Björnsdóttir kom til okkar og var að kynna fyrir okkur bara skólan og þær breytingar sem hafa átt sér stað. Mikið búið að vera í gangi og eins og við þekkjum þá er verið að fara að breyta núna nafni skólans. Það er náttúrulega búið að útvíkka starfsemina allverulega og já, vonaði núna strax í janúarbyrjun verði nafninu á skólanum breytt í samræmi við þær hugmyndir sem að uppi hafa verið. Það var gaman að sjá ungar stelpur, ég held að það hafi nú bara verið stelpur sem að tóku sín fyrstu skref á sviði Borgarleikhússins í dansi og það er ekki hægt að segja annað að maður verði pínulítið stoltur af því að sjá hvað það er búið að víkka þetta starf út hjá henni Sigfríði og hennar starfsfólki. Það er mikil gróska innan þessara veggja. Mál númer 7. Það var frístundaakstur. Þetta hefur verið meira og minna á dagskrá hjá okkur svona hverjum ársfjórðungi. Miklar, hvað að segja, þetta hefur verið mikið af náttúrulega börnum sem eru að æfa bæði í öðrum sveitarfélögum, sérstaklega í fótboltanum og sem betur verið vorum við nú að samþykkja hérna áðan þetta fjölnota íþróttahús að fara að hefja þau fyrstu skref í því og þetta horfið því allt til betri vegar. En það breytir því ekki að það eru áskoranir í að koma þessum börnum út á Akranes sem að hafa ekki aðstöðu til að æfa hér á svæðinu og það hefur náttúrulega mest verið notast við strætó en oft á tíðum er bara sá bíll sem er að keyra hér á milli, hann getur átt það til að vera fullur þannig að þessi börn komast ekki með og svo kannski henta tímasetningarnar ekki alveg. En það er búið að kasta þarna á milli hugmyndum og þetta er bara ennþá í vinnslu og nú liggur fyrir að starfsfólk Borgarbyggðar hafi samband við þá aðila sem hafa verið að biðja samtal varðandi þessi mál að hitta þá aðila og kynna það sem að við höfum farið yfir í fræðslunefnd. Þetta er vissulega verulega kostnaðarsamt og það er ekki mikið svigrúm hjá okkur til að bregðast við þessu en kannski mögulega getum við fundið einhverja aðrar lausnir með þá foreldrum og forráðamönnum í framhaldinu. Að sama toga þá var mál nr. 8 leiðakerfi landsbyggðarvagna. Það hefur átt sér samtal, veit ég,
hjá Borgarbyggð og Strætó eða Vegagerðarinnar réttara sagt varðandi þessar ferðir sem að þessi krakkar eru að nota og ég vissi á tímabili stóð til mögulega að einhverjar af þessum ferðum ætti að leggja niður en ég tel að starfsfólk Borgarbyggðar hafi nú komið okkar sjónarmiðum til skila og að það verði nú ekki. Ef ég skil það rétt þá eiga núna bara miðjan desember að liggja fyrir útboðsgögn og þá verði þetta útboð sett í auglýsingu. Fram að því náttúrulega breytist ekki neitt en það verður þá væntanlega gert í janúar ef ég skil þetta rétt. Og vonum við náttúrulega bara að það verði allavega ekki minnkuð sú þjónusta sem við þurfum að notfæra okkur hér í sveitarfélaginu. Mál nr. 9 og síðasta mál á nóvemberfundinum okkar var íslenska æskulýðsrannsóknin. Það er ekki búið að brjóta hana niður varðandi sveitarfélög og annað. Þetta er bara svona heildarskýrsla. Gætum áttu von á því núna í desember eða janúar, ég er ekki alveg klár á því, en samt gaman að segja frá því að hún er óvenju jákvæð þessi skýrsla miðað við kannski undanfarin ár. Og við erum nú oft svolítið svona neikvæð þegar við erum að tala ungmenni og nokkur annað, en það var margt í þessari skýrslu sem var svona í jákvæðari kantinum og því ber að sjálfsögðu að fagna. Meira var ekki gert á þessu fundi og honum slitið og nú í fyrradag kom fræðslunefnd saman til fundar 238 og það var líkt og hjá landbúnaðarnefndinni einungis 3 mál á dagskrá sem er mjög sjaldgæft í þessari nefnd. En þar var mál nr. 1 frístundastyrkurinn okkar. Það var alveg vitað þegar við breyttum honum á síðasta ári, síðasta ári, að það myndi koma upp ákveðnar svona einhverju veggir sem að þyrfti að taka tillit til. Við vorum náttúrulega að útvíkka að foreldrar getur nýtt þennan styrki meira en var áður og það var bara svona verið að fara yfir þau mál sem að hafa svona komið upp innan veggja Borgarbyggðar þar sem fólk hefur verið að óska eftir að nota styrkin í hluti sem að voru ekki hugsaðir til þess að nota ný. Þannig að við vorum bara að fara yfir það og klára þau mál. Þannig að sú vinna er bara að klárast. Mál nr. 2 var gjaldskrá fyrir 25. Það var bara þessi 3,9% hækkun svona nokkurn veginn á línuna í íþróttamiðstöðinni og annars staðar. Hún var einfölduð mikið gjaldskráin þar. Hún var tiltölulega flókin þannig að það er búið að yfirfara hana og einfalda hana mikið. En svo var það einnig tónlistarskólinn sem við tókum fyrir og það voru örlítið meiri hækkanir þar en það er búið að vera miklu vaxtaverkir og annað innan veggja þess og náttúrulega við erum bara með virkilega frambærilegan og góðan tónlistar- og listaskóla sem við getum verið stolt af og við gjöldin í þessu skóla miðað við önnur sveitarfélög er í lægri kantinum. En að lokum var það síðan frístundaakstur í Borgarbyggð. Það var semst bara framhald frá síðasta fundi. Fengum minnisblað frá þessum foreldrum og eins og ég sagði hér áðan þá stendur til að hitta forsvarsmenn þessara undirskriftalista og annað sem hafa birst og fara yfir þær mögulegu hugmyndir sem við sjáum færar í þessu. Meira ekki gert og fundi slitið og eins og vanalega þá svara ég spurningum fyrir báða þessa fundi ef ykkur er. Takk fyrir. Takk fyrir það, Eðvarð Ólafur Traustason. Og forseti gefur orðið laust þessa fundargerðir. Og það er enginn sem kveður sig hljóðs. Þá telst fundargerð fræðslunefndar nr. 237 framlögð og fundargerð fræðslunefndar frá fundi 238 framlögð. Og þá er það síðasti dagskrárliður sem er fundargerð fjallskilnefndar Borgarbyggðar frá fundi nr. 35 og forseti gefur orðið laust þessa fundargerð. Sigrún Ólafsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, sveitarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég vil bara lýsa ánægju minni með þennan fund sem haldinn var loksins í þessari nefnd og ég sem formaður umhverfis- og landbúnaðarnefndar og Davíð sem formaður byggðarráðs fengum að sitja og Ragnhildur Eva formaður stóru nefndarinnar í fjallskilamálum
sátum hennan fund og ég held að við höfum öll verið sammála það eftir hennan fund að þetta er virkilega þarfur fundur, rætt þarna málefni svona sem að við höfum ekkert komist í að ræða öll saman í þessum hópi frá því að nefndin var skipuð, eða nefndirnar voru skipaðar og þarna fóru fram bara hreinskiptar og góðar umræður. Þetta eru ólíkar nefndir, að vinna út frá ólíkum forsendum. En ég held að það er bara allir verið að vinna í sömu átt þarna og í raun og veru reyna að rýna þetta allt saman til gagns. Þannig að ég hlakka bara virkilega til að eitthvað frekari afurð komi út úr þessu. Og svona það sem að hægt verður að nálgast og það sem að það er ekki að þá sé bara hægt að vinna vel saman áfram út frá því. En ég var virkilega kátt með hennar fund og vil bara þakka þeim sem að sátan og áttu þessa góðu umræður. Takk fyrir það, Sigrún. Og orðið er ennþá laust undir fundargerð fjallskilanefndar Borgarbyggðar og það er enginn sem kveður svo hljóðs og þá telst sú fundargerð framlögð. Þá er dagskrá fundarins tæmd hér í dag og ég vil bara ítreka þakkir til sveitarstjórnarfulltrúa og starfsmanna sveitarfélagsins fyrir gott samstarf og vinnu í tengslum við fjárhagsáætlun. Þetta er síðasti sveitarstjórnarfundur ársins og jólahátíðin framundan og við þekkjum það að svona í erli dagsins er auðvelt að gleyma sér og drífa sig og við þekkjum það okkur getur yfirsést svona að njóta augnabliksins. Ég ætla að mæla sérstaklega með einni svona núvitundaræfingu sem er að staldra við í Skallagrímsgarði og horfa á þetta fallega jólatré sem við erum með þar. Það streymir frá því jólaandinn og ég get bara sagt að hér svona í votta viðurvist að ég er eiginlega byrjuð að skrifa bara barnabók sögu þetta tréð sem að loksins fékk líf eftir öll þessi ár og á það var hort og það er eitthvað svo þetta er svo sterkur persónuleiki þetta tré, allavega finnst mér það. En munum líka eftir því að svo ég sé nú bara svona á persónulegu nótunum að sýna okkur mildi og það er mikilvægt að njóta lífsins og það er líka mikilvægt að láta gott að sér leiða og ekki síst á þessum tíma ársins og það í rauninni bara styrkir og veitir vellíðan að gera það. En njótum samverunnar og augnabliksins og munum að það getur gefið mikið að horfa í augun á fólki og gefa því bros á förnum vegi og að þessu sögðu þá vil ég bara óska ykkur öllum gleðilegri jóla. Og ekki gleyma því sem ég gleymdi síðast að þakka tæknimannunum okkar Knáa, honum Eiríki fyrir sitt frábæra starf og hann er með okkur alltaf á hverjum einasta sveitarstjórnarfundi allt árið kring. Að þessu sögðu þá segið fundi sveitarstjórnar slitið.